สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับสดๆนะครับวันนี้สดๆกับข้อมูลนะครับของพาร์ทเว็บไซต์นะครับ Q&A นะครับกับข้อมูลเบื้องลึกต่างๆนะครับระหว่าง Talkative Try แล้วก็คุณโจนาธานโรเจอร์นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมานะครับรับฟังนะครับเกี่ยวกับข้อมูลที่เรียกได้ว่าจัดเต็มจัดหนักนะครับเรียกได้ว่าลึกกว่าแพทโน้ตที่เราได้รับมานั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะฟังเหมือนกับข้อมูลต่างๆนะครับผ่านการเหมือนกับเขาเรียกว่าข้อมูลที่ผ่านการฟิลเตอร์นะครับผ่านการอันฟิลเตอร์นะครับไม่มีการ Copy อะไรทั้งสิ้นนะครับสามารถดูได้ที่ช่อง Milo Gaming นะครับเราไปฟังกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะมาแปลกันแบบตรงๆสดๆเลยนะครับเริ่มกันเลยนะครับ YouTube intro and we'll hop right into it, man. Thank you for doing this as always. It's always a pleasure. No problem. Okay. 3, 2, 1. Hey, Exiles, welcome to yet อาจจะ another ดึกไป episode หน่อย of นะ Still อันเนี้ย Same พอเข้า Podcast. ใจ I ได้ am here with the game director on Path of Exile 2, Jonathan Rogers, to talk all things 0.4, Fate of the ก็ Val, จะ the เป็นการ last พู of ด the เกี่ยวกับ Druids. เห There's มือ a นกับ lot packed 0.4 into ทั้ this งหมดนะครับ update. ว่า 0.4 มีอะไร But บ้าง before we ผม get ยุ่ง to มาก all that's นะครับ packed into it and many burning community questions on it, I did want to take a few minutes to talk about what's not packed into it, okay? And that's obviously the endgame, right? Endgame was slated to have a big revamp for 0.4. It was pushed to 0.5. You guys were very upfront about that. Now, one question I've seen a lot in the community is given in 0.3, you guys did push a good chunk of substantive endgame changes in that 0.1 update that ended up being pretty positively received. Do you know if there's any chance or opportunity for a 0.1 patch for 0.4 wherein you do make some endgame alterations? We certainly could do that, but if we're doing that, it would be because we're seeing feedback about, more mechanical things. หลักๆนะครับถือว่าเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับใครที่ติดตาม GGG มาอย่างใกล้ชิดแบบไม่ได้เฟกนิวนะครับก็คือโจนาธานแล้วก็คุณมาร์คนะครับเขาได้พูดไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่า 0.4 เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนเอ็นเกมใหม่ครั้งใหญ่เลยนั่นเองซึ่งทางคุณโจนาธานกับคุณมาร์คเนี่ยได้เหมือนกับให้สัญญากับผู้เล่นไปในตอน 0.3 แล้วเพราะว่าใน 0.3 นะครับหลายคนนะครับคาดการดูอิดแล้วก็การเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะครับแต่สิ่งที่เรากลับได้มาคือมันดีกว่าเนาะเกี่ยวกับเรื่อง crafting แล้วก็ trade system นั่นเองนะครับแต่นะครับแต่ใน 0.4 เนี่ยสิ่งที่เราได้มาดูอิดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงเราต้องได้ดูอิด 100% อยู่ละแต่สิ่งที่เราได้มาเนี่ยกลับเป็นแค่ดูอิดแล้วก็อะไรเล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนกับตามที่ทางคุณโจนาธานแล้วก็คุณมาร์คได้เหมือนกับเขาเรียกว่าสัญญาไว้นั่นเองนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงเอ็นเกมครั้งใหญ่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าเอ็นเกมครั้งใหญ่แล้วก็เหตุผลของโจนาธานว่าทำไมถึงไม่ได้เอ็นเกมใน 0.4 นะครับแต่คาดการได้เลยยังไง 0.5 ต้องมาอยู่แล้วนะครับต่อ things as opposed to content. Like one of the big things that we like, that's supposed to be coming for the end game is a lot more content stuff and change to the Atlas tree and that kind of thing. So I don't think we'd be doing that in like a 0.4.1 type update. It's more about like if there's something that's like going wrong with what we've got, or like things where we're like we're unhappy with the current way it's working. That's the kind of changes that we would then do in a 0.4.1. But in terms of like content, those would usually be for the larger kind of releases. So that's where we'll be seeing that. That makes total sense and expected from me. Then the systems that you currently have implemented, the Arbiter of Ash, okay? He has this new reward to beating him. You unlock rare tablets so you can juice your maps a lot more than you could previously in 0.31. Now, the Arbiter, unless there are some secret changes not in the patch notes, is still an RNG-gated pinnacle. ซึ่งทางโจนาธานนะครับเขาให้คำตอบว่า0.4 เนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนแบบครั้งใหญ่เลยนะครับแน่นอน100% จะไม่มาใน 0.4 แน่นอนแต่นะครับแต่โจนาธานบอกว่าเขาจะพยายามนะครับปรับเปลี่ยนคอนเทนต์ปรับเป็นเกณฑ์คอนเทนต์ให้ดีขึ้นนะครับในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องทาวเวอร์แท็บเล็ตนะครับการฟาร์มอะไรต่างๆใน 0.41 นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับโจนาธานก็ได้บอกกับเราไปแล้วนะครับใน 0.3 ว่าใน 0.31 เนี่ยเราจะได้ยูนิคใหม่แต่เราก็ไม่ได้ยูนิคใหม่นั่นเองนะพูดง่ายๆคือณตอนนี้แพทย่อยผมคิดว่าผมจะไม่เชื่อใน GGG ละกันนะครับเพราะว่า 0.31
พี่โจสัญญาว่าพี่โจจะมีการปล่อยยูนิคใหม่แต่เราก็ไม่ได้ยูนิคเลยถูกต้องไหมครับเพื่อนๆและพี่โจก็ดันมาสัญญาอีกว่า 0.4 ยังไม่ออกนะ 0.41 0.4.1 เนี่ยพี่โจจะมีการปรับเปลี่ยนเอ็นเกมนะครับมีการปรับเปลี่ยนเอ็นเกม 0.3.1 0.3.1 พี่โจยังค้างยูนิคใหม่กับเราอยู่เลย 0.4.1 จะปรับเปลี่ยนเอ็นเกมในมุมมองของผมคิดว่าไม่น่าทันถ้าจะมีก็คงนิดเดียวนะครับแต่ถ้ามีก็ถือว่าเป็นผลดีกับพวกเราแล้วกันส่วนคำถามต่อมานะครับทอกทีไทยก็ถามต่อเลยว่าแล้วคุณแล้วทาง GGG เนี่ยจะมีเหมือนกับแนวทางยังไงนะครับแนวทางยังไงในการที่จะปรับเปลี่ยนเอ็นเกมเนี่ยต่อจากนี้เพราะว่าแท็บเล็ตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ RNG แล้วก็แรนดอมมากๆเลยไม่มีใครอยากจะฟาร์มไม่มีใครอยากจะแบบใช้แท็บเล็ตแล้วนะครับboss. You have to go out from the middle of the atlas. You got to find the citadels. And I got to say, just from my own personal experience and many anecdotes I've seen across, people will get to level 92, 93, pushing out, looking at the burning monolith, and they will not find the arbiter. Do you guys have any changes planned there, especially now that he's locking behind such a substantial piece of endgame juicing content? So I think that in 031 we did. I can't remember whether it was in 031 or whether it might have gone. We did improve the like the number of them quite a lot. It's actually like it is random right now, but it's, the plan is to like. I mean, one of the things we want to do when we're improving the end game is we've talked before about how we want to improve the feeling of not having goals, and one of the ways to do that is to kind of questify some of the mechanics for like the various league mechanics and so on. So they've kind of got like predefined places where you can kind of do those things like at the start, right? So the idea would be like at the start there's kind of a quest line. It's going to tell you you need to go here and do this, that kind of thing, and then it's only once you reach the end of that kind of quest line element that you would then get the sort of full random like stuff. And so that would mean that like for the first time that you fight a lot of this content, there'd be a predefined way to do that. The sort of the challenge part is kind of intermixing the kind of random elements of the end game in with like a kind of a more of a storyline type, you have to do this then that kind of thing. So that's kind of what we've got like going on, what we hope to do later, and that will mean that you no longer have that RNG element as much for some of that stuff that's sort of imperative to do. But the thing is that like I still don't want it to be that when you start the end game, it's just like a completely predefined experience like the campaign. There needs to be an element of randomness to it. So it's really just a question of like how to kind of get those mixed elements. สุดท้ายนะครับพี่โจก็ให้คำตอบมาแล้วว่าเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมในการที่เพื่อนๆจะเข้าถึง end game ใน 0.4 ก่อนนะครับใน end game 0.4 เนี่ยการที่เพื่อนๆจะเข้าไปถึง end game เกี่ยวเรื่อง mapping ได้เนี่ยเพื่อนๆจำเป็นจะต้องมีแท็บเล็ตนะครับซึ่งแท็บเล็ตในการเริ่มต้นของเพื่อนๆเนี่ยจะได้แค่2 มอดนะครับหลายคนเวลาเล่น PoE 2 เนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าแท็บเล็ต2 มอดคือไม่มีค่าอะไรเลยนะครับการที่เราจะปลดแท็บเล็ต4 มอดได้นะครับยกตัวอย่างไอเทมควานไอเทม rarity monster density rare monster นะครับการที่เราจะปลด4 มอดได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องเจอ arbiter แล้วก็ต้องฆ่า arbiter ก่อนพอเราฆ่า arbiter เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราถึงจะสามารถปลดล็อกแท็บเล็ต4 มอดได้แต่การที่เราจะไปหา arbiter เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก่อนเลยก็คือไปการหา citadel นะครับ citadel 3 อันพอเราหา citadel ได้3 อันปุ๊บนะครับเราถึงจะต้องไปหาเขาเรียกว่าโมโนลิทพอเราไปหาโมโนลิทแล้วนะครับเราถึงจะฆ่า arbiter นั่นเองนะครับเป็นอะไรที่ยุ่งยากพอสมควรถ้าเพื่อนๆไม่เจอเหมือนกับ3 ประเภทแบบเหมือนกันเพื่อนๆก็ยังไม่สามารถที่จะได้แท็บเล็ตได้และโมโนลิทนะครับคีย์ในการฆ่า arbiter เนี่ยก็ถือว่าแพงมากๆในช่วงต้นเกมนั่นเองนะเป็นอะไรที่ทำให้เข้าถึงได้ยากเอ็นเกมในช่วงแรกในการปรับเปลี่ยนใน 0.4 นะครับซึ่งพี่โจนาธานก็บอกแล้วว่าใน 0.3 นะครับทางเราเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับ Abyssไม่ใช่ Abyss สิ Atlas Tree ต่างๆแต้มต่างๆนะครับ4 แต้มแรกได้มาจากการทำ Tutorial ถ้าใครเล่นใน 0.3 เราจะรู้อยู่แล้วนะว่าทางตัวเกมเนี่ยมีการแจกแต้ม Atlas Tree นะครับทุกคอนเทนต์ผ่าน Tutorial ก็คือเพื่อนๆจบแคมเปญไปหรือว่าบางอันก็อยู่ในแคมเปญเลยเพื่อนๆจะได้แต้ม Atlas Tree ไปเลยนั่นเอง4 แต้มนะครับ 2-4 แต้มแล้วแต่คอนเทนต์ที่เพื่อนๆเจอละกันนะนั่นแหละและทางพี่โจก็บอกว่าเราก็อยากจะให้เหมือนกับ arbiter เนี่ยการที่ทำอัปเกรดแท็บเล็ตจาก2 modifier เป็น4 modifier เนี่ยก็จะเอามาในส่วนนี้แต่พี่โจก็ยังมองว่า
RNG หรือว่า Random หรือการสุ่มดวงหรือการใช้ดวงในการที่จะไปเจอ Citadel 3 อันนะครับก็ยังถือเป็นความสนุกนะครับความเซอร์ไพรส์ของเกม Part of Exile 2 อยู่ตอนนี้ทางทีมงานกำลังหารือกันว่าจะให้ทิศทางของ Arbiter เนี่ยซึ่งเป็นตัวบล็อกนะครับเป็นตัวบล็อกเอนเกมในแพทนี้เพื่อนๆจำเป็นจะต้องฆ่า Arbiter นะครับถ้าเราไม่ฆ่า Arbiter เราจะไม่สามารถปลดล็อกแท็บเล็ต4 มอดได้นะตอนนี้นะข้อมูลในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเคลียร์จบ But yeah, one thing I can mention, I don't know if like if people know exactly how this works, but um, uh, there are these like macro blocks in the in the random algorithm that it uses, and Okay. ไม่พลาด within ค one รับ of those แพทนี้ we do น้องม็อบที่ guarantee อาจจะเล่นชาแมน uh, uh, actually how does it work exactly? There's something like there's an arbiter like out of one in every 2 macro blocks. And like within a macro block, it's like a certain defined area. You're always going to find all three citadels. So like it's kind of like it's not fully random. Like we have sort of like toned down the randomness compared to how it was like right in the beginning. But I do understand you can still have a situation where like just due to unluckiness, you kind of like go right between 2 of the blocks. You don't really know. I mean, they're not obvious, right? So that can kind of mean that you can still feel quite unlucky, even though technically there's kind of a defined rate of them that you'll get. Right. ซึ่งตรงจุดนี้นะครับพี่โจก็มีการแก้ปัญหาไว้แล้วอย่างที่เขาบอกไปในเมื่อกี้เนาะแต่ผมไม่ได้อธิบายนะครับก็คือเขาลดความแรนดอมก็คือลด RNG ลงมาแล้วเราจะแบบคือต่อให้คุณโชคร้ายขนาดไหนคุณเดินไป1 หน้าจอหนึ่งสมมติเพื่อนๆซูมเอาหน้าจอแบบของเพื่อนออกเนาะแอดลาสของเพื่อนออกในบล็อกนั้นๆในโซนนั้นๆมันจะมีซิทาเดล3 อันอยู่เสมออย่างน้อย3 อันอยู่เสมอแปลว่าถ้าคุณเล่นแมปจริงๆแบบเปิดแมปแบบดีจริงๆไปเปิดทาวเวอร์นู่นนี่นั่นคุณจะเจอซิทาเดลแน่นอนก็คือถ้าคุณผ่านไปบล็อกหนึ่งแล้วคุณแทบจะการันตีเลยว่าคุณจะเจอซิทาเดล3 อันเพื่อที่จะเป็นกุญแจเพื่อที่จะดรอปกุญแจเพื่อที่จะไปเคลียร์อาร์บิเทอร์แล้วก็ปลดแท็บเล็ต4 มอดนั่นเองนะครับอันนี้เป็นอะไรที่พี่โจบอกแต่นะครับแต่คนที่ดวงซวยก็มีอย่างเช่นเราคุ้นชินกับการเปิดแมปโดยการเดินเป็นเส้นตรงถ้าสมมติเราเดินเป็นเส้นตรงแล้วเราบังเอิญไม่เจอทาวเวอร์แล้วเราเดินตรงไปเรื่อยๆเราก็อาจจะไม่เจอซิทาเดลอันนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้ก็คือเป็นเหมือนกับคุณก็แค่โชคร้ายแค่นั้นเองนะครับเรื่องโชคร้ายเราเจอมาตั้งแต่ 0.2 แล้ว คืออะไรเล่นกากเล่นไม่ผ่านของไม่ดรอปนะครับทุกอย่างโยนไปให้โชคร้ายหมดนะครับ โอเคตามนั้น Okay. All right, yeah, I just know a lot of people are probably going to end up trading for fragments if they're playing Sure, I the mean, that can market happen and as well, stuff of like course. that. So Yeah. hopefully with 0.5 we get the improved, like more like you said, I think- streamlined for. I think that you'll appreciate that what the changes that are coming as far as like the Atlas story, as it were. Yeah. Okay. Awesome. Exciting stuff. 0.5 is going to be good. Okay. A few more end game things that I just wanted to touch on here. There's also been a lot of people asking about a greater zoom for the Atlas since that's, so many nodes and everything. Is there any plan on making that happen? I do want to look into that pretty soon. One of the reasons we didn't do the zoom initially. That's, เดี๋ยวผมขอดู there's also been a lot of people asking about a greater zoom for the Atlas since that's, so many nodes and everything. Is there any plan on making that happen? I do want to look into that pretty soon. One of the reasons we didn't do the zoom initially so much was just because of performance issues. I've been concentrating a lot on performance recently, so Right. this is something that I could now probably look at again and see whether or not the performance is going to be better. There's still quite a lot to come there though with performance, and so and honestly at this point I should probably check again and see what the performance is like if we allow greater zoom. It really is just a performance concern, so we can definitely do that. I mean, there might be some clarity issues, but I'm sure we can solve that. I mean, people have like got various hacks to allow zooming out extra and that kind of stuff. Yeah. So therefore, like it's not like too bad or anything. I mean, people do want it. So yeah, as long as we can get the performance of it fine, then it's probably fine to do. A slight side tangent here. You mentioned you've been focusing a lot on the performance, and I know you also said that you coded the core system of Fate of the Val, the actual temple. Do you do a lot of the hands-on like coding with all these things right now? I don't usually, but in this league, I did the Fate of the Val core like simulation, and then I did get a bit involved in the performance work. Like
one of the things you can get in a game company is that like you've got all these specialists, right? And it's like here's a guy who's working on UI, and here's a guy who's working on gameplay, and here's a guy who's working on like core engine stuff, and it's like people can often lose focus on the larger picture because it's very easy to look at something and kind of be like, oh, okay, well, this is, the gameplay team needs to work about that. And so it's hard sometimes for someone with a more global look to come along and kind of say, okay, well, if we look at all these together, what are the problems, looked at as a larger system? And so that's when it can อันนี้ kind เขา of พู be ดถึง useful for me to performance step in and be ต่าง like, ๆนะครับ okay, เพราะว่า let's try. พี่โจบอกว่าperformance ต่างๆของเกมเนี่ยมันจะดีขึ้นเนาะแบบหลายๆอย่างนะครับพี่โจก็บอกว่าทาง GGG ของเราเนี่ยก็มี performance guide ต่างๆไม่ว่าจะเป็น UI map engine guide มีหมดเลยนะครับแพทที่แล้วนี่คือมี class developer guide นะฮะ class development guide นั่นเองนะก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเกี่ยวกับ performance นะครับ to work out some kind of coordination here to actually try and find that stuff out. So I mean, if you want to like talk about it, I can talk about the technical details. Like what we did previously, we like when you're rendering the game, you've got like and simulating the game, you've got like effectively a job system where you've got like here's the CPU cores that you've got, here's the jobs that we want to to run on those cores. And previously we had this very ad hoc system where like this thing would queue some jobs and that thing would queue some jobs, and they all had their own synchronization of like when to know when was finished and when one wasn't and all that kind of stuff. And what I effectively did was write a job system that allows for kind of like creating a global view on like when to run things and so on. And then once you've got that, it's sort of easy to tell like this can run alongside this and this can't run alongside that and all that kind of thing. And you can effectively express all these dependencies. And then once we had that, then all the programmers in the various systems can then go and start, putting things in there. And then ซึ่งการปรับ performance ใน 0.4 นะครับพี่โจก็บอกว่าพี่โจเนี่ยก็มีการเหมือนกับวางแผนเป็นบล็อกเลยว่าโอเคคนนี้ทำยังไงคนนี้ทำยังไงคนนี้ทำยังไงเพื่อที่จะให้ระบบต่างๆเนี่ยมันรันสมูทนะครับไม่ให้เหมือนกับเขาเรียกว่าตัวเกมเนี่ยมันโหลดนู่นนี่นั่นมากเกินไปซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องเทคนิคนะผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับเรื่องทางเทคนิคเท่าไหร่พี่โจก็บอกว่าแต่ละทีมก็คือทำงานในส่วนของเขาในส่วนที่ทางพี่โจเนี่ยดูแลได้ว่ามันจะไม่มีผลกับ performance โดยรวมของเกมเพราะว่าในเหมือนกับ 0.3 ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาเนี่ยมันมีหลายจุดนะครับ 0.4 เนี่ยมันก็เลยต้องการที่จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง performance ก็เลยต้องไปลดในแต่ละส่วนไม่ว่าจะเป็น UI map monster drop นู่นนี่นั่นมีอะไรหลายอย่างนะครับพี่โจก็พูดให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้ซึ่ง 0.4 ก็จะได้รับ performance ที่ดีขึ้นในอีก 25% Everything now runs just a lot more concurrently than it did before. So the major change we had was just making it so that we can take advantage of more of your CPU because we're running things concurrently that previously weren't allowed to run at the same time. And then of course there was also just other optimizations, just like hey, this is slow, that is slow, you get spikes when you do this, you get spikes when you do that. 0.3 นี่คือแย่ก that ว่า kind of stuff, 0.2 that I just kept on pounding people, like no, we need to fix this, we need to fix this. And there's one of the other things as well is just really making sure that we never get a situation where a resource that's needed is not available at the point where we need it. So that's been something we've been focused on for quite a while now, actually kind of getting all those things sorted out. And a lot of the time that's what leads to spikes because you go and you use a skill and then like, oh, the texture for this wasn't loaded or whatever it is. And then now you have to wait for that to happen. And so you get a frame spike. So we're just like fixing all of those kinds of problems and generally improving that kind of thing. ซึ่งพี่โจก็บอกว่าหลักๆเนี่ยใน 0.3 เนี่ยเราจะได้รับเหมือนกับเฟรมเรทหรือว่าแล็กสไปค์ขึ้นมานะครับตรงเนี้ยทาง GGG เขาก็ได้เห็นละเขาก็เลยแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วใน 0.4 เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับเกี่ยวกับเรื่อง performance อันนี้เราไม่รู้จริงๆแต่พี่โจพูดไปแล้วว่า0.4 เราจะไม่เกิดการแลกสไปค์คอขวดนะครับ performance Well, จะ the ดีขึ้น baseline performance improvements look fantastic, and I know that was the number one thing that people had a lot of problems with. Console, there's so many PC, things, but so it's awesome. But there's still a lot more to do. Like I know, like just even looking at what we've got, like there's quite a lot more that could be optimized. น่ากลัวฮะคือเรื่อง performance เนี่ยปรับมาตั้งแต่ 0.1 แล้วละแย่ลงเรื่อยๆ like just on a more individual level, and it's still funny the way that you find things like just to pick a random example, like we found out like a week ago or something that we were iterating through the whole UI 3 times every frame, like that kind of thing. It's like you look at it and you're like, okay, that's not really very good. Like it doesn't matter that much. Like in the end, right, that particular thing only was like 0.3 milliseconds, right? It's not actually adding up to like a huge amount, but like in the it's like it's just lots of little things like that all add up to something which
is a problem, right? Yeah. So yeah, you go through things and you find them, you remove them one at a time, and now a funny thing we actually ran into the other day is we actually ran into a problem that only reproduced when the FPS was too high. So we're like over 400 FPS, you actually start to get this kind of problem. And I'm like, that's not normally a problem that you normally run into. I mean, this is in like a test scene that was like อันนี้ really เขา empty, ก็ย but กตัวอ previously ย่าง you ว่า couldn't แบ even บ achieve พอ that kind of FPS FPS. มัน So we มัน never found แบบ that kind of ดี problem เกิน before. ไปก็สามารถที่จะส Another ร้างปัญ funny thing หาได้ about เหมือ that น one กัน is it turns out that the code for that that was bugged เขาก็จะไปแก้ went back โค้ to ดนะครับ commit ว่า number โค้ดตรงนั้นบั๊ก 1632, which I did 18 years ago myself. It was a bug in my code from 18 years Wow. ago. That was like right in the depths of the code base. There was like a rounding problem with that I added that long ago, and so it was kind of funny to see that sort of stuff all the way back in the early history. Okay, that's wild that you have the date, like the date's going all the way back then. You have everything tracked. Yeah, That's yeah. I super mean, we've cool. got our version control just goes all the way back to the very first commit of the company Hey. from from right from the beginning. Very nice. Okay, and I know people. I know it's interesting though. Massive improvements. Thank you for the tangent. I appreciate it, Jonathan. Okay, swapping gears back to PoE2 specifically. So another question that a lot of people have about คำ PoE2's ถามหนึ่งนะครับ endgame is the severe punishment for death. Okay, we have minus XP. We have the inability to use tablets on map nodes. We lose any special things that were attached to that map node when you die. And now we're losing our limbs that we earn in the temple. So a lot of people are wondering, does it need to be that punishing? Is there any room to like relax a tad on it? I do think there should be some punishment, but what's your opinion on this? อ่ะโอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจพอสมควรนะครับพี่โจเอาละนิ้วขึ้นมาละอันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจพอสมควรว่าเอ็นเกมเนี่ยมันดูแบบโหดร้ายเกินไปไหมนะครับเอ็นเกมเนี่ยมันโหดร้ายเกินไปไหมไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกบัฟต่างๆที่หายไปสแตทต่างๆที่หายไปนู่นนี่นั่นหายไปใช่ไหมครับมอนเตอร์โหดขึ้นนะครับรวมไปถึงเฮ้ยตายปุ๊บเสียไปเลย 10% นะครับพื้นไฟนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องไอเทมต่างๆแล้วก็ตัวละครต่างๆแล้วก็ environment อะไรต่างๆนะครับที่มีปัญหานะครับว่าเฮ้ยสิ่งที่แบบตัวเกมทำออกมาเนี่ยมันโหดร้ายกับผู้เล่นมากเกินไปไหมจะมีการลดลงหรือเปล่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเรามารอฟังคำตอบจากพี่โจกันนะครับว่าพี่โจจะพูดยังไงเกี่ยวกับเรื่องเอ็นเกมSo, I mean, it comes down to all of those things have different purposes that are kind of important. So, the Meaningful XP combat. penalty obviously would be the main one that people would, like want to chat about. And เดี๋ยวแป๊บนึง the XP penalty obviously would be the main one that people would, XP. like want to chat อ่า about. การ And ลด XP effectively, that one, it is important to me that there is a reason why you can't just build entirely glass cannon. And if we didn't have the XP penalty in in-game maps, you wouldn't. You'd just be able to do that. Now, in PoE2, we obviously removed the penalty that we used to have in PoE1 during the campaign, and that's because there really wasn't a thing that was giving us, right? So if you're going to have a penalty for death, it needs to be like achieving some kind of gameplay goal. And here, what we want to do is actually make the in-game ladder competitive and not just have it that the strongest glass cannon wins. Like there needs to be an element of like you do need to actually build defenses if you want to get to level 100. And I think ก็ probably คือ the major พี่โจ reason ต้องการ why we ที่ see จะ a ให้ lot เห of มือนกับ pushback ผู้เล่น about เนี่ย this is because ไม่ใช่แบบเฮ้ย the ปิ้ว community ปิ้ว often have ม an อนตายไป expectation เซน that นอน getting to ต้อง level มี 100 ต้อง is สร้าง a ดิเฟน thing ซีฟไปด้วย that you should be doing. But like we've never seen it that way because it's kind of like okay, level 100 is supposed to be the thing that like only the like top people actually do. But I think that what you've had a situation where there's a lot of games where getting to max level is kind of like not like that, like it's not a huge deal, like if you're talking about like like traditional MMOs and stuff like that, right? Like getting to max level is just like table stakes to even begin the end game in a lot of those a lot of those cases. So because we're not like that, because the ladder is actually competitive, and because you have a thing where you're not necessarily expected to reach that to kind of finish the game, as it were. It just sort of means that there's a different situation. So I think some of it can just come down to like what are we doing to communicate the fact that level 100 doesn't have to be your actual final goal. And like to be honest, like the last few levels of like getting from like 96 or something to 100, it's not like you're getting a huge amount of power for doing that, right? Like an extra 4 passives, it's not like the hugest deal. Like you get a much larger amount of power from just like all the other stuff you're doing. So that's what that penalty is doing. Now the map, removing the stuff in the maps penalty, the specific problem that's solving is that we don't want it to be that there's an incentive to kill yourself and fail the map on purpose in order to re-get some of the rewards in the map. So effectively what we do is remove all the rewards in the map once you die, specifically just to prevent that kind of item farming abuse that we'd otherwise have there. So it's not like I want that penalty per se, it just fixes the exploit you'd otherwise have. So if we had another way to address that, then we would just not do that. It's entirely โอเคอันนี้ก็พูดเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ end game punishment นะครับก็คือว่า
ทำไมเอ็นเกมมันต้องโหดร้ายขนาดนั้นเลยพี่โจก็บอกว่าคือคำถามเนี้ยพี่โจก็เคยตอบไปแล้วนะครับใน 0.2 นะครับเพราะพี่โจต้องการให้ผู้เล่นเนี่ยไม่ได้แบบบิวเป็น glass cannon อย่างเดียว glass cannon ก็คือแบบเพิ่มทำแต่พลังโจมตีตายก็ไม่เป็นไรนะครับฉะนั้นการที่เราจะขึ้นไปจนถึงแบบ top leader board หรือว่าเลเวล100ได้หรือว่าหลังเลเวล16 96ไปแล้วเนี่ย97 98 99 100เนี่ยเราจำเป็นจะต้องบิวทั้งโจมตีแล้วก็ป้องกันไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับเลยทำให้เขาเรียกว่าการตายของเกมนี้ของ PoE 2เนี่ยมันมีความสำคัญและทำไมจำเป็นจะต้องลด EP ถึง 10% นะครับต่อมาเรื่องแมปนะครับถ้าใครเคยเล่นหรือถ้าใครคุ้นเคยกันนะครับเวลาเราเคลียร์แมปถ้าเราตายครั้งหนึ่งนะครับของรางวัลมันจะแทบจะหายไปหมดเลยนะครับถ้าเราไม่ได้ฆ่าบอสนะครับบอสก็จะหายไปหรือถ้าเราแค่ตายปกติแค่ตายแบบตายครั้งเดียวนะแล้วเราสามารถตายเพิ่มนะครับของทองเนี่ยแรไอเทมเนี่ยแทบไม่ดรอปเลยเพื่อนสังเกตเห็นไหมหรือเมคานิกต่างๆเอ็นเกมคอนเทนต์ต่างๆไม่มีเลยนะครับเพราะพี่โจบอกมาว่าพี่โจไม่ได้ต้องการให้ผู้เล่นเนี่ยตายเกิดแล้วก็ไปฟาร์มนะครับก็คือเหมือนกับว่าถ้าแมปนั้นเราตายปุ๊บแมปนั้นแทบจะไร้ค่าเลยมันเลยเป็นการเหมือนกับทำให้เราต้องตั้งใจเล่นในการลงแมปอันนี้ก็คือสิ่งที่พี่โจบอกนะครับเพื่อป้องกันคนแบบโกงว่าแบบตายเกิดฆ่าบอสได้ของรางวัลตายเกิดฆ่าบอสได้DYอะไรประมาณนี้นะครับ just down to that particular thing. Right. So I mean that's sort of an example of thing. Now the limb thing, I just thought it would be a cool. It's cool. We just thought it'd be a cool thing. Like that was just like it's just one league. Like I just thought it'd be sort of fun thing. I do like occasionally having like quirky and out there mechanics. So yeah, that's what that one's about. Yeah, that one was a little jokey. I did have one other one that I wanted to touch on too that I didn't include in that list. So when people juice maps now in PoE 2, the more mods equals the less portals. When you have maximum number of mods on your waystone, you get one portal. Do you think that might be a tad too punish? Like would you ever swap it to 2 portals? So you do have a little bit of leeway if you're going full in, 6 mods, corrupted, everything, or no? You like the max punishment there? Yes, I like the fact that you go down to 1 life. Like the hardest content is 1 life exactly. I guess the thing there is once again like there's the like. I would hope that most people towards the end game aren't dying most of the time. And really there's a bit of a communication element here too that we're trying to do, which is to communicate the idea that if the maps are too hard for you, then maybe run less mods on them, right? Yeah, Like make it less hard for yourself so that you get a little bit of that sort of easier time. And so my hope is that can kind of is the thing that gets communicated by that, like by that element. I guess it's not been something that's particularly come up for me as a problem recently, so I guess it's one of those things that I'd have to maybe have another think about. But yeah, it's not really on my radar as like that being a particular thing as a problem for people. โอเคพี่โจบอกว่าการที่เราเปิด6ม็อดใช่ไหมครับแล้วตายไม่ได้เลยก็คือตายครั้งหนึ่งแมปจบนะครับพี่โจไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาเพราะว่าพี่โจอยากให้คอนเทนต์ที่ยากที่สุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอร์รัปชันใช่ไหมครับแมปที่มีคอร์รัปชันแมปที่มี6ม็อดนะครับควรที่จะเป็นคอนเทนต์ที่เราไม่ควรตายเลยถ้าตายก็คือจบนะครับและพี่โจก็เสริมอีกว่ามันไม่ได้อยู่ในจุดที่จะต้องแก้ไขนะครับแต่ถ้ามันมีอะไรขึ้นมาแบบคนในทีมงานของพี่โจเนี่ยพูดถึงหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่โดยส่วนตัวพี่โจบอกว่าการที่เรามีซิกมอดนะครับแมป15 16 17เนี่ยแล้วตายแล้วแมปมันเสียไปเลยถือว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับ A lot of people were wondering if you were going to stream your gameplay at any point. Is that something that's still in the cards? คำถามต่อมาก็คือพี่โจจะไลฟ์สตรีมเกมเพลย์การเล่น PoE ให้ดูเมื่อไหร่เพราะพี่โจสัญญาตั้งแต่หลัง 0.2 แล้วนะครับอันนี้ก็ 0.3 ก็ไม่มี 0.4 ก็มาแล้ว so I actually was JP interview. I was pretty keen on that, and I was actually talking to another streamer recently about it, and he was sort of saying that he didn't think it was actually a good idea in practice, and the reason is because
like ผมเป็นภูมิแพ้ like นะ the way I would treat it would be like it's like a good เลยแบบ time อา where I จจะ can just มี enjoy นี่หน่อย myself and like have a gaming session. But what he was saying is what people will treat that as is like judging me continuously for every single minor thing. It's Yes, my like if I man. don't pick up an item or if I just like don't whatever there, I'm going to be completely judged by that. And he was sort of saying you really shouldn't do that because all it's just going to result in is like random those kinds of issues. And I feel sad about that because honestly, I would love to just have a good time, just like having a chat to someone, playing the game, Yeah. that kind of thing. But he was saying like you're probably gonna regret doing it if I do. So yeah, I'm not so sure about that one, unfortunately, due to that reason. But People can that's be a bit of brutal. a They can be brutal, dude. คือพี่โจก็บอกว่าพี่โจเนี่ยอยากจะทำตั้งนานแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องเปิดไลฟ์แล้วก็เกมมิ่งเซสชั่นนะครับเกมมิ่งเซสชั่นของพี่โจเนี่ยพี่โจอยากจะทำตั้งนานแล้วแต่เหมือนกับมีสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นซิซารันนะครับก็คุยกับพี่โจว่าเฮ้ยถ้าสมมุติคุณทำอย่างนั้นเนี่ยต่อให้คุณเล่นดีแค่ไหนคุณแบบบอกตัวเองว่าเฮ้ยเล่นแบบแคชชวลเป็นแบบเกมเพลย์ชิลๆนะเพื่อนๆสังคม POE 2 อ่ะ ไม่ใช่ POE สังคม POE อ่ะสังคม POE อ่ะมันโหดร้ายนะครับมันโหดร้ายฉะนั้นพี่โจทำอะไรผิดนิดหน่อยนะครับพี่โจจะโดนวิจารณ์แน่นอนฉะนั้นการที่พี่โจอ่ะเปิดไลฟ์ทำเกมมิ่งเซสชั่นเปิดเกมเพลย์ของตัวเองแบบตัวเองเล่นเกมเนี่ยมันไม่มีทางที่จะได้ผลดีกลับมาแน่นอนนะครับทำดีเท่ากับเสมอทำเล่นเพอร์เฟกต์เท่ากับเสมอตัวนะครับแต่เล่นผิดพลาดแค่ครั้งหนึ่งนะครับจะถูกกลายเป็นแบบตราบาปไปตลอดชีวิตอะไรประมาณนี้ ก็เลยแบบโอเคก็เลยจะยังไม่มีนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะไม่มีแล้วแหละแต่พี่โจแกโอเคนะแกแฮปปี้นะดูจากสีท่าทางการตอบแกบอกแกอยากมากๆแต่สุดท้ายนะครับเรื่อง image แล้วก็เรื่องแบบสังคมว่าคอมมูนิตี้เนี่ยจะด่าแกยังไงมากกว่านะครับเพราะว่าหลังจากที่แกทำออกมาเกี่ยวกับเรื่องแพรรี่นู่นนี่นั่นนะครับ So I was asking because you mentioned you didn't have the issue. Have you been playing like some of the end game? I know in the past you said you mostly play the campaign and then reset when you're testing. Yeah, I do mostly play campaign and then don't go, like play much of the end game. And the reason is because mostly what I'm playing is I'm playing at home on the dev build. I'm like testing a new character, that kind of stuff. So I don't often get a chance to play much of the end game stuff. Now the person who does do that a lot is Mark. Like Mark plays the end game a lot, and usually he's playing multiplayer as well because he wants to make sure that all the multiplayer issues get tested because usually in QA, like multiplayer specific problems don't come up a lot. Because like they're obviously all testing individual things or whatever. So by testing multiplayer, you can actually make sure that we don't have kind of catastrophic issues, and a lot of them come up and especially more subtle ones, like along like with bosses and things like that, because like bosses need to have AI specifically for multiplayer and that kind of thing. ซึ่งถ้าสมมติเป็นเรื่องพวกแคมเปญแล้วก็ซิงเกิลเพลเยอร์เนี่ยพี่โจจะถนัดนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ็นเกมแล้วก็มัลติเพลเยอร์ I จะเป็น think ของ one of the พี่มา most controversial topics of the entire patch, one that I was so pumped about when I first heard. I think it came out of I think it was Mark's mouth. Okay, 40% reduced monster density in endgame maps. Okay, that was a มอนเตอร์ลดลง 40%Monster Density นะครับ big change that was made. I played a ton of 0.3 and I had a great time, but after that patch, I had seen the game as moving a lot more toward the Path of Exile 1 identity. You're zooming through maps, you're blowing up screens of mobs, there's not a lot of engaging combat going on in the end game, and I was like, okay, that's fine, whatever, they'll kind of morph into the same game eventually. And then when I read through the patch notes and when I saw your guys' presentation for 0.4 and you said that line, I was like, oh my gosh, they're trying to build more visual clarity back into the game. They're trying to maybe make combat more engaging. Could you break down what your goals were with that? I know you talked about swarming. ก็คืออันนี้เป็นคำถามที่หลายคนน่าจะเห็นในแพทโน้ตแล้วนะครับซึ่งผมก็ได้ทำไปแล้วนะครับว่าแต่มันไม่มีตัวเลขนะครับแต่มีแต่พี่มาร์กพูดเสริมมามอนเตอร์ในเอ็นเกมแมปนะครับก็คือมอนเตอร์ในแมปเนี่ยในช่วงในเอ็นเกมเนี่ยจำนวนจะลดลงนะครับไม่ว่าจะเป็นจากมอดหรือว่าทั่วไปลดลง40%คือพูดง่ายๆมอนสเตอร์หายไปครึ่งหนึ่งแลกกับการทำให้มอนสเตอร์เก่งขึ้นนะครับแลกกับการที่จะทำให้มอนสเตอร์เก่งขึ้น
อันเนี้ยเพื่อนๆคิดยังไงพิมพ์มาได้เลยนะครับทางทกทีพายก็จะถามว่าพี่โจมีมุมมองยังไงเพราะอะไรถึงทำเรื่องนี้ออกมานะครับเพราะว่าถ้าจะเหมือนกันอ่ะก็คือมันจะเหมือนกันใน PoE 1ที่แบบเฮ้ยมอนเตอร์เยอะตีมันแต่ PoE 2กลับไปอีกเส้นทางหนึ่งคือมอนสเตอร์ลดลงแต่มอนสเตอร์ยากขึ้น Was it Yeah. more beyond that, or is it just the swarming thing? So I mean, I guess there's several issues, right? So Yeah. one of them is the swarming for sure, just like a problem where like a lot of people were very unhappy about that. I do think that it just was too much. Like I think in fact the numbers were just wrong from the start. Like we just for whatever reason got that incorrect with the monster pack stuff we did in endgame. The issue that we had, of course, was like, nerfing this is controversial, like 100%. I mean, like I say nerfing, but it's like it isn't so much a nerf exactly, right? Like there's still the same amount of life you have to kill from monsters. It's a question of whether it's distributed from multiple monsters or not. And I think the issue that we really had was just that we were limiting the number of builds that were viable at endgame. Right. Like kind of unintentionally, right? Because you had like there was just a minimum amount of kind of AoE clearing you had to do to make it work. And so we wanted to make it so that you can play a spammy build, but you can also play a build that like concentrates on bigger hits that are smaller in AoE. Like both of those things should be allowed. And the current way it was just kind of wasn't really allowing for that. Now, because of the Atlas tree, and especially what we'll do later on, there's like, and just like general speaking, you can add more monsters, you can get more of that stuff, right? So that can still happen. And so I don't think that it's going to end up being, like something where you just feel like monster density is like, I don't want anyone to ever be thinking like, where's the monsters, right? You don't want that. It still needs to be that, like you still want to be at endgame blasting some monsters. It's just that you really need to have it so that it isn't so overwhelming that a person who like, is so that you don't want everyone to feel pushed into, okay, I can only play like the biggest AoE, like lightning spear, this kind of stuff, type of thing, right? Or like whatever is the most spammy. So that's really the key goal there. I think we're gonna have to look at it again, like now that we've got another playthrough here, and like with all the people and see how that goes. But yeah, I mean that's the basic idea behind it. Okay. โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบซึ่งไม่รู้ว่าตรงใจกับเพื่อนๆหรือเปล่านะครับเหตุผลของการลดจำนวนมอนสเตอร์หรือว่า Monster Density ลงเนี่ย 40% ใน End Game นะครับ เพราะว่า 1 สาเหตุหลักๆเลยคือการเขียนโค้ดที่ผิดตั้งแต่แรก ว่ามันมอนเยอะขนาดนี้ใน PoE 2อ่ะมันเป็นสิ่งที่ทางทีมงานไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เกิดขึ้นนะครับไม่ได้เป็นสิ่งที่ทางทีมงานตั้งใจจะแบบให้เกิดขึ้นเลยแต่มันบังเอิญเกิดขึ้นนะครับทางพี่โจก็ได้เข้าไปดูโอเคมันควรที่จะลดลงนะอันนั้นคือเหตุผลแรกๆเหตุผลหลักๆนะครับเหตุผลต่อมาก็คือการที่คนโดนลุมแล้วก็บ่นนะครับซึ่งตรงนี้เราจะเห็นได้เลยใน 0.3 นะครับว่าหลายคนบ่นนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ผู้เล่นฟรีนะครับที่เข้ามาฟรีวีคเอนนะครับเล่นในแคมเปญหรือว่าเล่นในเอ็นเกมเจอมอนสเตอร์ลุมแล้วตายนะครับลุมแล้วตายก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นปัญหานะครับก็เลยมีการลดลงมาเรื่อยๆนะครับ 0.4 ก็มีการลดลงอีกนะครับต่อมาเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งและซึ่งเป็นเหตุผลหลักด้วยก็คือทางพี่โจเนี่ย ต้องการลดเมตาบิลที่เป็น AoE เคลียร์เพื่อที่จะให้บิลที่แบบโอเคอย่างเช่น Perfect Strike ของ Warrior หรือว่าบิลของมิเนียนที่มันตีตัวเดียวได้เฉิดฉายนะครับไม่ใช่ว่าบิลที่สามารถเล่นเอ็นเกมได้ต้องเป็นบิลที่ตี LE เคลียร์ตีไปเขาเรียกว่า Lightning Lance ใช่ไหม Lightning Spear Lightning Arrow ไม่ใช่ว่าจะเป็นสายโคเมตสายระเบิดบุ้มอย่างนั้นอย่างเดียวนะครับนั่นแหละก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงลด Monster Density นะครับแต่วิธีการเพิ่มจำนวนมอนหรือว่าเพิ่มจำนวน density ของ monster เนี่ย Atlas tree เนี่ยจะมี passive เพิ่มมอนให้อัพอยู่ฉะนั้นไม่ต้องกลัวพี่โจบอกนะครับโอเค Question about the packs and everything. I think there's 40% less monster ผมไม่น่า packs. ไหวนั่นแหละ That also mean there's less rare monsters, or is the number of rare monsters in maps the same as No, before? the number of rares is the same. So we didn't reduce the number. We didn't reduce the number of packs. We reduced the number of monsters in a pack, and that, by the way, like the way that's done is by there's this system called effectiveness, which is basically every monster has like a budget of how much
like how much they are worth, as it were, as a monster, in terms of like how, and it sort of loosely correlates into how damaging they are, and but it also translates into ดู lots ดี of กับ other คอม factors มัน like ฝ how รั่ much ง do they drop, how much experience do they give, all these kinds of things. And effectively, what we คอ did รับ was 4 reduce เป็น the 5 รูต้อง effectiveness รอ per เปิดจริง pack ครับคุณ SK เรา to, ไม่ to, ทราบ to เล be ย lower, so that like the ว่าจะ individual ว่า packs จะรู้ can ไห be ม smaller. And that can still be grown again by mods and all the things. Like so, when you add extra monsters with mods, what that's doing is it's increasing the effectiveness budget that a pack has, so that the pack can grow larger. But it doesn't actually change the number of packs, which is what controls things like how many rare monsters you get and that kind of thing. Because there's usually there's only one rare per pack usually. Yeah. So yeah. How does it interact with league mechanics like ritual, wherein the more monsters you have, like the more ritual favor you get? Have you guys Yeah, thought so about ritual numbers were balanced basically to counteract this. So like like it's just like basically, because the goal is not to nerf rewards here. The goal is to keep those the same. So therefore, anything like that's Okay. going to care about something like that, we just adjust the numbers to kind of like sort that out. that? Okay, exciting. จริงหรือเปล่าพี่โจ All right. Now with this change, so จริงห there's รือเป less ล่า monsters per pack. You know, maybe the packs have a Mhm. little bit more identity. You're supposed to maybe engage with them a tad more. I had a conversation with Neversink last night about rare monsters and how originally they were going to have a bigger identity in PoE 2. Right. And right now, rare monsters are completely enveloped by the modifiers on them. I think we saw this really well with Abyss, where oh my goodness, some of those abyssal rare monsters modifiers Right. were killing me. Do you see a world in which PoE 2 maybe returns to that age where each rare monster is going to be, you know, kind of special? Maybe it's like a 3-4 second fight where you care about the monster and you don't care so much about the modifiers on the rare monster. อัน I นี้ do want to อัน make นี้ก็คือเป็นคำถามของทางท็อปกระถิบไทยแล้วก็ Never Sink นะครับที่ถามว่าก่อนหน้านี้ทาง PoE 2 เนี่ยเขาต้องการให้แรมอนสเตอร์เนี่ยมันมีความแบบเด่น มีความยูนิคใช่ไหมครับ มี Identity เป็นของตัวเอง แต่พอหลังๆมาIdentity หรือความเป็นตัวตนของแรมอนสเตอร์มันหายไปนะครับก็คือเหมือนกับเป็นมอนสเตอร์ทั่วไปที่มันดรอปของดีกว่าแค่นั้นนะครับสิ่งที่เรามองเห็นเนาะแต่พอ Abyss เข้ามาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าโอเคแร modifier บนแรเนี่ยมันมีผลอีกครั้งก็คืออย่างเช่นมันจะมีเหมือนกับไอ้บัฟสีเขียวๆที่มันจะทำให้ไม่ตายนู่นนี่นั่นยิงเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยทิศทางต่อไปเนี่ยพี่โจมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องแรมอนสเตอร์หรือว่าแล้วก็แร modifier rares more interesting and identified like that. It's just the issue with that is that it's really hard to get time for a change like that, which doesn't see as much immediate return. So it's one of those things where like once we get a bit of time, we can do something like that. And what I sort of suspect is we'll probably have like a launch at some point where like that's a big focus and we make it into a feature and like we try to like make sure there's something there. But it's kind of like it probably won't be soon. Like I certainly don't think it would be before full release because it's something that we kind of can't, I think, justify while we're also trying to make, well, in particular, right? Like we need all the people working on monsters to be working on Acts 5 and 6 and that kind of stuff. So like there's that's the issue that ซึ่ง we'd ตรง face จุด trying to นี้ do a พี่ change โจ like ก็ that บอก right ว่า now. เขาได้มอง Every เห็นจุด monster นี้ needs ละ the แต่ Death ไม่เ Knight ร็วๆนี้แน่นอน treatment. Come on, we Ah. want all the น่าจะ monsters เป็น to have ช่วง special ใกล้ๆ abilities. เปิดจริง Okay. หรืออาจจะหลังเปิดจริง Another question ต้อ a งรอ little ดู bit on visual clarity. So environmental clarity, so monsters and like a monster Mhm. abilities seem to have been addressed a little bit in this patch in 0.3.1. How about character visual clarity or skill clarity? I remember so vividly listening to you guys. I think you and Chris talk about, oh, in Path of Exile 2, you'll be shooting 10 arrows instead of 100, but the 10 arrows will have the effectiveness of the 100. Right. In PoE 2, it seems like it's kind of jumped the shark already. You know, we're already in this patch, and you're able to do that with Twister builds, some lightning arrow builds. Do you Right. see that as something you want to allow or something you want to rein in eventually? It is a very tricky balance for sure, but look, we are trying to improve the like the worst cases, right? So I mean, there was that. I'm seeing some video of like Ziz, like where he's like doing his flashbang build and he puts his dark glasses on, right? It's like There you go. that's the thing we really don't want to be really don't want to be required. So I know ก็คืออันเนี้ยมันเป็นมุมเกี่ยวกับ Visual Clarity นะ Visual Clarity ก็คือเหมือนกับเวลาเราเล่นเกมเนี่ยภาพมันแบบนัวไปหมดมองเห็นไม่ชัดนะครับพี่โจมีมุมมองยังไงหรือว่ามีทิศทางไงของเกมว่าเฮ้ยโอเคให้เกมเนี่ยมันเห็นได้ชัดขึ้นไม่ใช่ว่าอะไรก็เป็นแสงระเบิดบามต้องใส่แว่นตากรองแสงอย่าง Optus อะไรพวกเนี้ยเพื่อที่จะเล่นเกมนี้ได้อะไรอย่างนี้นะครับพี่โจก็บอกเดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวรอดูคำตอบ
ที่ชัดเจนแล้วก็เต็มอีกทีอ่ะ Oh, that there were changes to cluster grenades to make it so that that wasn't as much of a problem. I think that they split. I think they split the functionality of the Nova projectiles thing to kind of like make it so that that was a little bit less crazy. Like we do sort of adjust it where we need to adjust it. And like I know that there'll still be more that we can do as well. Like there's still more temporal culling stuff we can do, which is like a new culling system where we can add things in to make things a little bit less spammy. There's stuff like that going on. Like just a couple of days ago, we were fiddling around a bit with the ice explosions, the shatter effect, because that was like a performance problem people had. Like I mostly was caring about performance when I was looking into that, but like there's things like that we can do to kind of just improve stuff. And by the way, the shatter effect should no longer be a performance problem. It's like now cheaper than the monster that got shattered, so that's good. So there's things like that that we can do. But I mean, it's like really, I think that's just you don't want to ruin the fun for people either. So the I think that in a way as well, the monster density change will affect this because it's going to require less spam to be effective necessarily anyway. So, like you'll kind of get that situation where that sort of improves. But look, I just don't want to be seen as like, okay, we're just going to nerf everything, right? Like we are going to do targeted nerfs. We have been doing that. But the thing is as well is that like, people sometimes don't appreciate the fact that the way the stuff gets out of control is not necessarily predictable by us. Like it's to do with the combining overlap of like many different things that sort of come together as like, oh, now this is really easy to do. And like usually when we've seen situations where the spam could be high, we've kind of been like, okay, sure, it's possible to spam this thing and we can see what the limits of the player are. But we've always been of the opinion when we can see that and we can test that in advance that, oh, but no one would do that because like for this reason or other reason, the damage is going to be low. It's not actually going to be worth doing. And so then the trouble has been that like someone finds a way to make the damage good, through some combination of things, and then now suddenly there is an advantage to doing this like crazy spam. And so that's always kind of been the thing that's taken us a bit by surprise with some of these balance things. So really that just comes down to better balance and just improving a lot of those things. But I do appreciate that like there's still concerns around visual clarity. I mean, so like another one, right, was like ground fire can be annoying and that kind of stuff. Like there's certain things that can like be really spammy and kind of bad, and we probably just need to adjust the effects in some cases. But the issue once again there is that I don't want it to turn into like maybe this is a bit of a deep reference, but you don't want it to turn into the kind of like Quake 3 scene of like just textures to nothing and all that kind of stuff, right? Like you do want like some level of visuals to look reasonable. So yeah, it's just a tough balance, and we just like have to slowly grind out and get there. I'm sure you've seen or heard the feedback about maybe implementing a visual opacity slider for player character effects. Yeah, I'm not really a fan of that kind of thing, because like look, I understand the desire for it, but ก็คือพี่โจอะครับบอกว่าเกี่ยวกับพวก visual clarity นะครับเกี่ยวกับเรื่องพื้นต่างๆนะครับมันเป็นไปในทิศทางเดียวกับ monster density ก็คือเขาเรียกว่าความหนาแน่นของ monster นะครับถ้าความหนาแน่นของ monster ลดลงเนี่ยการที่ผู้เล่นจะกดสแปมสกิลแล้วภาพบนหน้าจอเห็นไม่ชัดเนี่ยมันก็จะลดลงเพราะว่าสกิลระเบิด monster ตายนู่นนี่นั่นมันก็จะไม่แบบเต็มหน้าจอนะครับอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับอีกเหตุผลหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง coloring ก็คือสีนะครับพี่โจก็จะมีการเหมือนกับที่จริงทำไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องการปรับเฉดสีใหม่เพื่อให้หน้าจอมันเห็นได้ชัดขึ้นนะครับรวมไปถึงนะครับอัตราการแลกหรือการที่เราเห็นภาพไม่ชัดเนี่ยมันมาจากเงานะครับแสงเงาต่างๆเพื่อนๆจำได้ไหม 0.3 ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นเกมได้แบบเร็วนะครับเล่นเกมได้แบบไม่กระตุกเราต้องไปปิด Shadow หรือว่า Lightning นะครับ Lighting ไอแสงต่างๆนะครับ Lighting Shadow ให้โลทั้งหมดบางทีอาจจะต้องไปปิดเสียงด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางทีมงานก็ได้แก้ไขแล้วเดี๋ยวเรารอดูใน 0.4 ต่อไปว่ามันดีขึ้นหรืออะไรยังไงนะครับI do think that it's better just to like fix skills individually until you get to the point where it's not a problem anymore. Just making everything invisible, I'm just like not a fan of. I really don't like it in games when like something happens and you don't see it. And like also, by the way, just turning there are a lot of effects. If you made them transparent, they would suddenly be very expensive. Just as a random side note, since transparencies do cost more than opaque things in computer graphics. Wow, that's interesting. Yeah, it's because you have to draw two things in that one spot, right? Like if something's transparent, you have to draw all the things of it that are there. But if something's opaque, then the thing behind it is not drawn anymore. Oh wow, okay, interesting.
แก๊สเก Nice. เนต All right. ขาดไฟเดอร์น่าจะเป็น So เมตาครับ another brief density question here that people have asked about, and I know you already mentioned that you don't want people to feel like this, but there's a lot of worry that the game is going to turn into a walking simulator now that the packs are this much smaller, Well, and that there's certainly it's not going to be that. not. It's just not going to be that, right? Like it's not. just not going to be that. I mean, do you feel that way, like in the in the early in game, Oh, or I like don't. towards the end of the campaign? I don't Right. feel that at all. No. Right. Well, then there you go. Right. I mean, it is only like it hasn't been nerfed below that. Like it's not like it gets like lower over time, right? I mean, it just doesn't. And I think Go one thing that's higher not than that. not in the 0.4 patch notes that was in 0.3.1, a lot of map sizes in Endgame were reduced by a tremendous degree. So maybe Right, some right. people who might have bounced, they don't recall that. So I think Right, everything right, is scaled a little bit down too. Mhm. You mentioned targeted nerfs a second ago, so I want to skip ahead in my question list, Jonathan, and talk about something that is on everyone's minds. One of my friends said, "Remove it from the game." The Roa. Okay, I'm not a Roa enjoyer at all. I can't get into it. I know it's powerful. I'm not an enjoyer. Lots of people are Roa enjoyers. คำถามอันนี้นะครับก็คือเดี๋ยวผมรีแคปคำถามก่อนหน้านี้เลยนะครับพี่โจเนี่ย ทาง Talkative Thai แล้วก็ทางในคอมมูนิตี้ก็ถามมาว่า ถ้าเราลด Monster Density ก็คือความหนาแน่นของ Monster ลงเนี่ย เราลดความหนาแน่นของ Monster ลงแล้วเนี่ย มันจะมีผลกับตัวเกมหรือเปล่านะครับ มันจะมีผลกับตัวเกมหรือเปล่า มันจะทำให้แมปมันดูโล่งไปไหมมันจะกลายเป็น walking simulator แบบวิ่งอย่างเดียวไหม เพราะว่าแมปมันก็ใหญ่พอควรนะครับ พี่โจก็บอกว่าไม่แน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้เนิร์ฟเยอะขนาดนั้น เราไม่ได้เนิร์ฟเยอะขนาดนั้น เราไม่ได้เนิร์ฟแพ็กไซส์แต่เราไปเนิร์ฟ monster density อันนี้ต้องรอดูตอนเล่นนะครับ เพราะว่าคำว่ามากน้อยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ต้องรอดูนะครับคำถามต่อไปก็คือ ถ้าจะเนิร์ฟโรอาขนาดนี้เอาโรอาก็คือไอ้นกขี่ออกไปจากเกมเลยไหม Jonathan, can you give me like a dissertation on how the Roa is a balanced thing in PoE2 right now? Right. Well, I'll preface this by saying that I'm not primarily a balanced person. Like, there really is more Mark's domain. But at least the Roa, for whatever reason, the Roa got buffed when the sprint came out, and like that was kind of wrong. So like that's getting undone. It's kind of now back to just being normal movement speed again. And then also, I think the spirit cost is probably a little bit too low. Like, it probably just needs to increase a little bit. Like, it shouldn't necessarily be the case that like it's completely mandatory to actually play. But I mean, yeah, look, it's powerful, right? For sure. But like, I don't necessarily think it's going to be across. Like, I think it's capable of being balanced. Like, I don't think there's a problem there. If you get the right spirit cost, you get the right numbers. But I think the key important thing is just that it does. I don't think anything less than 100%. Like, I don't think anything less than having it be that you stay at exactly your normal move speed when you use it will feel fast. So that's kind of why it needs to have that element of it at least. But yeah, I think it's just a question of just make sure the cost is right, and then it should be okay. But yeah, like as I said, it has had some balance adjustments in 0.4. Yeah, movement speed is very powerful in PoE2. ก็หลักๆเลยนะครับผมสรุปใจความสำคัญที่พี่โจบอกมานะครับโลอาเนี่ยที่โดนเนิร์ฟไปนะครับมันพี่โจบอกว่าไม่ได้โดนเนิร์ฟ มันถูกปรับให้บาลานซ์ลงขึ้นถูกปรับให้บาลานซ์นะครับเพราะว่าใน 0.3 เนี่ยมันมีสปรินต์เข้ามาพอสปรินต์เนี่ยมันวิ่งเร็วอยู่แล้วเราทางทีมงานก็เลยอยากจะให้โลอาเนี่ยวิ่งเร็วตามก็คือทำให้โลอาเนี่ยบัฟขึ้นมา 15% เพื่อที่จะให้มันเร็วเคียงคู่กับสปรินต์นั่นเองแต่บังเอิญนะครับพอเรามาดูจริงๆแล้วโลอามันโกงเกินไปทางทีมงานก็ได้ปรับบาลานซ์ก็คือลบ movement speed ออกแล้วก็ทำเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า attack penalty ก็คือไอ้ movement speed penalty ตอนใช้สกิลหรือตอนตีแทนก็คือจากที่ถ้าเรากดใช้สกิลมันจะวิ่ง 80% ตอนนี้มันก็จะเป็น 100% หมดแล้วนะครับและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือพี่โจบอกว่าไม่อยากให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเราไม่ใช้โลอาแล้วเราจะวิ่งช้าก็คืออะไรก็ตามที่มันให้ความรู้สึกเหมือนกับมากกว่า 100% แล้วถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ยมันจะเหมือนกับเราเสียโอกาสไปและอะไรที่เราต่ำกว่า 100%มันก็จะทำให้เราเดินช้านะครับอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับพูดง่ายๆก็คือ nerf movement speed I mean, people are blasting screens with the Roa from off screen while the warrior rolling into combat up in melee. So
Okay. I mean, I don't necessarily think that the warrior has an exact problem with that. I think it's more just that you had the dominant build being the lightning arrow stuff. So like you just ended up being kind of เนี่ยพี่โจ feeling ก็ that way. รู้ But then ว่า on the other เม hand, ตา like เมตาก็ the คือ next meta Lightning will Arrow shift, and then you'll find the warrior is the best. And I'm sure that Oh, yeah. since the druids had so much attention, Let's do it. the druid will end up being a pretty common one in 0-4. Do you think ฮะ druids? อันนี้เป็นประโยคเด็ดนะครับพี่โจนะครับพูดมาว่าพี่โจแอบพูดมาแล้วหรือเป็นความจริงไหมเนี่ยพี่โจบอกว่าคือที่โรอาเนี่ยมันดู OP นะครับไม่ได้เกี่ยวกับว่าโรอามัน OP ที่มันดู OP เพราะว่า Lightning Arrow เนี่ยมันใช้โรอามันเลยดู OP เพราะว่าบิลเมตามัน OP ถูกต้องไหมครับแล้วท็อกกระทีบทายก็เหมือนกับพูดเบสพี่โจไปว่าเฮ้ยวอริเออร์เนี่ยมันก็เลยแบบต้องเดินช้าๆในทางตรงข้ามคลาสอื่นเนี่ยวิ่งไปยิงตุ้มมอนระเบิดนะครับพี่โจก็บอกว่าเฮ้ยแพทใน 0.4 เนี่ยอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะคุณอาจจะได้เห็นแบบบิวแบบคลาสอื่นเพิ่มขึ้นมาโดยเฉพาะ Druid นั่นเองอุ้ยพี่โจพูดแล้วนะมันจะจริงหรือเปล่าพี่โจบอกว่าเนี่ยเริ่มฟัง That being a and I'm sure that Oh, yeah. since the druids had so much attention, Let's do it. the druid will end up being a pretty common one in 0-4. Do you think druids? พี่โจพูดเองเลยนะครับว่าดูอิดเนี่ยน่าจะเป็นคลาสที่แบบคนเล่นเยอะจริงเหรอมึงหลอกกูแน่นอนไอ้เหี้ยแพทที่แล้ว 0.2 ก็บอกให้เล่น Ritualist เป็นไงล่ะกากชิบหายเลย แพทที่แล้วก็บอกให้เล่นแพรี่เล่น Ritualist โอ้โหหลอกชัดๆเลยพี่โจแม่งเอ้ยจะเชื่อได้ไหมเนี่ย Gonna be meta, Jonathan? Do you think it's gonna be like busted? People are gonna find some Hola. crazy interactions? I think that it's very likely just because of the fact that it's had so much attention. Like, I mean, so right now the เขาก็ดีบทายผับว่าแล้วพี่โจแล้วคุณคิดว่าดรูอิดเนี่ยจะเป็นเมตาไหมพี่โจก็ตอบเลยว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ ใช่หมีกิ้งได้แล้วthing that we're kind of doing this week a lot is like testing in-game viability of like as many things as we can do. So we're trying to make sure that like, okay, so for example, right, like we were พี่โจก็บอกแล้วว่าอาทิตย์เนี้ยเขาได้ทำการเทสนะครับทุกอย่างมาแล้วแบบทำเทสในเกมมาแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยว่าคลาสเป็นยังไงอินเกมเทสเลยก็นะรอดูนะครับฟังอีกรอบสำหรับใครที่ฟังไม่ทันYeah. since the druids had so much attention, Let's do it. The druid will end up being a pretty common one in 0-4. Do you think druids gonna be meta, Jonathan? Do you think it's gonna be like busted? People are gonna find some crazy interactions? I think that it's very likely just because of the fact that it's had so much attention. Like, I mean, so right now the thing that we're kind of doing this week a lot is like testing in-game viability of like as many things as we can do. So we're trying to make sure that like, okay, so for example, right, like we were looking at like, okay, the like minion stuff with all the wolves, it's just not really kind of working in an in-game context. And like now we're like, okay, let's try to add some support to the tree to make it happen, right? So now, for example, we just added a keystone, which is that you can use a scepter with a talisman in order to get spirit as an animal. But then the keystone downside is that you got minus 50% spirit. So you kind of have to like, like you still, like, so, like you can't quite necessarily get as many minions as a minion character would have, but it kind of like lets you do a, it makes it from a spirit perspective possible to do like minion stuff as a druid, as an animal, to get the kind of like pack leader wolf build work. พี่โจแอบสปอยมาแล้วนะครับว่ามันจะมีคีย์สโตนที่ทำให้เราสามารถใส่ทาลิสแมนแล้วก็ถือสตาฟได้ด้วยเพื่อที่จะเป็นสายมินเนี่ยนอย่างนี้Infernal List อย่างนี้ Infernal List ก็ต้องถือทาลิสแมนแล้วก็ใส่สตาฟอย่างนี้หรอใช่ไหมอย่างนี้สายวูฟก็โกงดิอย่างนี้ใครจะไปเล่นมินเนี่ยนอย่างนี้เขาก็เล่นเรียกหมาป่ามาสิเมตาออมีมกิ้งได้แล้วครับคือบัฟเพื่อให้มันเกิด And the other thing we did was we said, okay, there's a notable that will make it so that your rage
bonuses apply to your minions so that you can get Oh wow. you know like actually get the damage to a good place you know with your wolves and that kind of stuff, right? So we're like อือฮึเดี๋ยวผมขอจดก่อน ก็คือพี่โจนะครับ คาดว่าดูอิดจะโหดจะแบบจะมีคนเล่นเยอะ และมีโอกาสสูง เพราะว่า test in game นะครับ test in game นะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม keystone นะครับ keystone ให้ใช้ talisman บวก scepter ได้นะครับเพื่อ move pack ใช่ไหมครับ แล้วก็รวมถึงมี notable นะครับ notable passive สำหรับrage ใช่ไหม we're like okay actually get the damage to a good place that will make it so that your rage bonuses apply to your minions so that you can get Oh wow. you know like actually get the damage to a good place you know with your wolves and that kind of stuff, right? So we're like okay we're just being very careful to look at the individual builds that someone might want to try and be like okay let's try and make sure that there's support in the tree for that kind of stuff. So that's really what a lot of this week is kind of going into, just those kind of like you know just make sure that there's the options there for someone, and that might be a unique, it might be a keystone, it might be a notable, you know like just try to make sure there's something there that can make each build that we want to do work. And so that's kind of you know it just making sure there's that in-game scaling. That's exciting. I think I heard Gazzy from across the Atlantic like howling when you said those two keystones. ก็น่าจะได้เห็นนะครับ About อันนี้ the พี่โจก็ druids ค and อนเฟิร์มมาแล้ว minions, ว่าอาทิตย์นี้ก็คือแบบ there's just wolves, right? It's the wolf pack. Does it require Yeah, spirits? yeah, In terms of the ones, yeah, in terms of the ones that come with you, so you have you've actually got a so there's two ways to get wolves. You've got the what's it called, the reservation gem, the spirit gem, that gives you a pack, and that gives you up to 6 wolves that respawn like a normal minion. Right. And then you've got the mark, where when you kill monsters, it summons a wolf, and with that one you can get like another, I don't know, 10, 15, like bunch Oh, more. geez. So you can have like a pretty sizable pack if you're going for that. ก็คือเรา But สา yeah, มารถ it's เล่ just น a question of making วูฟ sure เป็ the นมินเนี่ย stats น of ได้ them can actually get to like reasonable levels compared to other minion builds. ก็คือสามารถที่จะ to make เก่ง sure that's สู้กับ viable. มินเนี่ยนบิลได้ Do you see more animal companions coming in the distant future once you know the game is shipped? We could potentially do more of that stuff. I mean, like there's still plenty of โอ้ other minion อย่าง things นี้ going on. อย่า Kind ง of นี้วูฟใช่ไหมอย่างนี้สายม้าป่า สายม้าป่าใช่ไหมมีวูฟแล้วก็แล้วก็ไปจับแอนิมอลคอมเพเนียนที่ใส่ออร่ามา อย่างนี้มันก็จะโกงไหมอ่ะก็คือหมาป่าเราก็ได้ออร่าเราก็ได้ออร่ามินเนี่ยนที่เราสร้างมาก็ได้ออร่าจากแอนิมอลอีก อย่างเงี้ยผมว่าช่วงเริ่มต้นเราต้องรีบไปจับแอนิมอลต้องไปจับคอม Jason, เพ right? So เนีย you've น got any kind of int minion stuff going on. Obviously, it's not in theme with the druids so much, but yeah, like we could probably do some more animals. But for the time being, you know, we didn't think we really needed more to sort of make the druid work. And like the druid isn't primarily a minion build, right? Like it really is only the case if you're doing that whole kind of pack leader fantasy. That's like the main minion fantasy you'd have as a druid. So yeah, that we want to make sure at least sure that one was working. Oh yeah, it looked sweet. I mean, the Tundra Wolf looks amazing, so I think I'm gonna gravitate toward that eventually after I try out the bear. All of your other wolves that you have, by the way, turn into snow wolves when you turn into a snow wolf. So like your whole pack gets the upgrade. So it's kind of cool. Attention to สามารถเป็น detail, snow pretty wolf ได้ sweet. ด้วย โอเค All right. We're going to go back to a little bit Yeah, of game Victor, wait a minute. balance / identity. This is, I think, the number 2 other thing that people have just been piping up about, and that is charge generation, charges, and totems. Okay, Jonathan, so charge lay generation it on us. Why did you guys decide to go with this design of spell เป็น totems ทั้งฝูง and ใช่ครับ น่าจะ ancestor เป็นอย่างนั้น totems in PoE2, where you require the 3 แบบเปลี่ยน charges to วูฟ summon เป็น them วูฟ and น้ำแข็ง upkeep ได้อะไร them? เงี้ย What's going on there? Because a lot So of people... the main thing go that for I don't want is for it to turn into a situation where basically any spellcaster build is a totem build. Like I don't want it to be that just totems are just strictly superior to spellcasting. That's kind of important. เขาปรับสเปล ให้ต้อง That's ใช้ the main ฉาก thing. And the charges were just a good way to kind of make it so that like, okay, if you're going totems, if you want to do totems as your primary thing, what we want to be doing is providing ways to get there by like, you know, there are uniques that are available that can, you know, fix that problem for you. Like you can do a totem build. And in fact, we are going to be showing so we're actually going to make a video about like a bunch of in-game builds for Druid pretty soon. Just to kind of show like people like, okay, really? here's some just viable things that you can make, you know, just like made by our design team of like, you know, that you can do things. And that's not to say those are all the builds or they're even the best builds. They're just, here's some builds that our design team decided to come up with to show off at in-game.
And one of them that we were doing is the a pure spell totem build. Like you can do it, Spell and totem it's build completely viable. And yeah, you just need to use the uniques and various mechanics around doing ก็ it. คือ So จะมียูนิ but ค at the same time, the other thing as well is that I want using charges to feel like it gives you a significant bonus. Otherwise, they just feel pointless, right? If it just certainly shouldn't be just a thing where like you don't. Okay, put it this way. You just need to make sure that like the first time you get a charge and then you use it, it feels like a significant upgrade over the base skill. Right. Now, in order for that to happen, there needs to be a certain level of difficulty in order to attain them. So yeah, we just need to make sure there's a certain cost there. And it actually has been pretty hard to design the mechanics in such a way where it's like you can do it all the time, but also it doesn't feel like you just get them for doing nothing. Like it's kind of that tough balance to strike there. And so that's what we're really trying to do. So yeah, I mean, really, it just comes down to those elements, right? Like just don't make it so that every spellcaster is a totem build. That's like a hard challenge to even meet even by itself, right? Because not having to cast the spells is like a pretty substantive benefit to have. So there needs to be some kind of cost there. And I'll call it out because I've played for a very long time. In PoE 1, all the best spell builds were totem builds, and I always was like, sure. oh man, I want self-cast to be fun. Like it just feels better sure. when you're playing. It's like something, I guess, kind of hard to describe, but there's something different about actually casting the spell, controlling where it goes instead of just boop, popping up your totem and running around in circles. So ก็อันนี้นะครับเขาถามเกี่ยวกับเรื่อง spell casting totem ใช่ไหม spell totem นะครับ spell totem เนี่ยผมไม่เคยเล่น PoE 1เนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับทางพี่โจก็บอกว่าเขาเลยทำให้spell casting totem เนี่ยมันทายกับชาร์ตก็คือพวกพวก fancy chart endurance chart ก็คือเราต้องทำชาร์ตให้เกิดขึ้นก่อนเพื่อจะใช้ spell totem ได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่มันก็จะมี unique นะครับมี unique อยู่ไอเทมหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถที่จะเล่น spell casting totem ได้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันเป็นอะไรซึ่งตรงนี้ทางพี่โจบอกว่าทางทีมงานเขาก็จะมีการทำ build showcase วิดีโอสำหรับ Druid นะครับก็คือ build ต่างๆให้เพื่อนๆได้ลองดูก่อนที่จะได้เล่นเกมจริงนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหนเพราะว่ามันอีกแค่แบบสุดสัปดาห์นี้แล้วมันก็จะได้เล่นแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับรอดอยู่แล้วคุณฟอร์เรนเนี่ยก็รอด So the other benefit you do get though is that effectively the spell totem can serve as an ultimate type ability for people who aren't speccing entirely into that way of playing. So effectively what you get there is, and there's actually something sort of interesting that we've been looking at in a few cases. So for example, the Wyvern Flame Blast in its kind of default incarnation. So this is just aside from totems, right? Yeah. So this is the one where the Wyvern flies up and starts burninating everything. So in its sort of default incantation of that, it's an ultimate really. You should be using it as like a boss ability if you get the opportunity. Like you heavy stun the boss, you start burning it, and the way that one works, by the way, is that it actually stacks ignites that add together. So unlike other ignite in the game, which you have to do a big hit, this is a type of ignite where like every time you hit them, the ignite grows and grows and grows and grows. So like that one there is like a kind of interesting thing with that particular thing. So it actually works really well against bosses where you can stack the ignite really huge. But we also wanted to make sure that ability, if you want to, you can do a build which is going to get you to the point where you're just like burninating like the whole map, like you're just continuously flying around in the air for ages doing things. But it does take like you need this unique and you need like a few things like to get to the point of you're doing that. It does require a little bit of effort. But the key thing is we want to make sure it is possible to use an ultimate ability as a clearing skill should you really want to go down that route. It's just not the default case, as I said. Okay. Oh, and by the way, with that ignite thing, just because I saw you were kind of reacting interestingly to that, we are going to change incinerate to use that system as well. So yeah, like it's a kind of a different thing we're trying out. มีการ That's very exciting. I was going to ask. โอเคพี่โจก็บอกว่าในบิวหลายๆอย่างที่เขาได้เตรียมไว้เนี่ยยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น Wyvern นะครับ Wyvern ก็คือไอ้แย้มันจะมีท่าหนึ่งที่มันพ่นไฟออกไปใช่ไหมครับซึ่งมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเมคานิก Ignite ใหม่ Ignite มันก็จะมีหลายอย่าง Ignite แบบแปะปุ๊บนะครับแล้วก็เป็นดอทแค่นั้นพอจบนะครับแล้วก็จะมี Ignite แบบใหม่ซึ่งจะเป็น Ignite ที่ได้มาจากสกิลพ่นไฟของ Wyvern ก็คือยิ่งโดนดาเมจนะครับทุกครั้งมันก็จะยิ่งสแต็ก Ignite เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้น่าจะเห็น OP build แบบอย่างเช่น one shot build อย่างเช่นสแต็ก Ignite ได้1 ล้านสแต็กนะครับผ่านสกิลพิษอะไรเงี้ยผ่านสกิลพิษเพราะมันเป็นดอทเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับก็พี่โจก็บอกว่ามันสามารถที่จะสแต็กได้ซึ่งเมคานิกนี้นะครับ incinerate ก็คือสกิลพ่นยุงพ่นไฟเนี่ย
ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน อันเนี้ยอาจจะทำให้ทีมงานพ่นยุงเกิดขึ้นอีกรอบ ก็เป็นไปได้ และพี่โจก็มีการพูดเสริมอีกว่าสกิลบินของไวเวิร์นเนี่ยถ้าเพื่อนๆมียูนิคชิ้นหนึ่งเนี่ยซึ่งพี่โจก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะครับจะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะบินได้ทั่วแมปเลย บินพ่นไฟได้ทั่วแมปแบบไม่ใช่แค่วิ2 วิเป็นนาทีเลยนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นไอเทมยังไงมันก็ดูเบียวๆดีนะก็ถือว่าโอเคพอสมควรนะครับต่อ roll out to some other skills to change up how Ignite works because people are really No, looking for that. just those two for now. Okay. We might consider doing it for some other stuff, but I think the theme of the skill has to be like continuous burning for that to make sense as the way. And is burninating a word? I've never heard this before, but I heard you say It's probably just it's probably just early internet. There was a meme video from a flash animation actually from a long time ago. Don't even worry about it. No one should really have to worry about it. It's just and just really brief question while we're talking about the Wyvern. Does Black Flame Covenant work with it or not? Because we saw it was like an attack-based gem on the gem, and Black Flame Covenant works with spells only. So I think I'm you're right. interview. I think I mistakenly thought that it did at one point and said something about that, but I think it probably doesn't because it's not a spell. So yeah, it is an attack. Yeah. Is there any way in the future there would be a keystone where we could get the same sort of thing? I'll have to think about that. We were thinking. Well, no, whatever. I won't talk about that. Oh, you can leak it. It's okay. It's fine. It's fine. It's okay. Okay, I appreciate that. All right, yeah, that totem one. One more follow up on it. Generating charges in boss fights, is that something that people are going to be easily able to do? Because that's one of the big complaints that I saw, that I know you just said you'll be able to do a soul totem build, so it must be possible. There's just a few pieces in place. For sure. But then in terms of just the general way as well, we've got things like that are a little bit like in the kind of more mid-game options for that. Well, I mean, even early game, really. You've got things like Wing Blast that can generate charges. And like, so for example, what we're doing with that is like during regular clearing, it only generates charges very occasionally. For boss fights, you'll generate 3 charges when you use it on a Prime for Stun monster. So you can do that sort of, but as I said, in that context, it's more of an ultimate type ability. So if you want to do the kind of like pure totem build, you're going to need to find a solution to that that isn't just in the like base skill set. It's going to involve supports and uniques and stuff like that. Okay, cool. Thank you. All right, moving over to a melee focused question here. So back when a bulk of the melee skills were first developed, I believe the game didn't have WASD implemented, so a lot of movement was baked into the skills to make them feel really good. And then when WASD was implemented, you guys went back and you added movement to a lot of the ranged based or spell casting skills, but the movement is still baked into the melee skills. Do you guys see a world where you could go back and you could add moving while attacking to some of these melee-based skills? Because it does feel so much, I just got to say, it feels so much better when you can maintain full control of your character throughout the course of a skill animation. A couple of things with that. So for range, moving while attacking feels good, but for melee, what you actually end up with is a thing that feels really floaty. So you can, there are some games that do that, but I just feel like you end up with very floaty, like non-punchy animations. So what you generally have to do is you have to kind of lerp into get some kind of point of the attack where it becomes fixed. And that's what we try to do with our targeting thing, where like, so for example, the easiest one to show that on is like double slam. So it's called rolling slam. Rolling slam. Where effectively like you can stare it the whole way. And effectively when we talk about moving while attacking, it's really more about skills like that, where you can do, like attacks, like the movement is still built into the animation. So you don't feel floaty, but you still have a level of control over that sort of stuff. And that's what we sort of try to do with our attacks, is like try to have it so there's a level of control, but it's not fully just like moving arbitrarily. Because as I said, you do end up feeling very floaty. So that's just a sort of really comes down to sort of a feels thing. And like as I said, when you do try that kind of stuff, it doesn't end up feeling that great. There's even things that we've tried before along those lines, and yeah, as I said, it just never kind of really felt right. So that's why we didn't end up doing it. Is it something that we would perhaps see with future melee weapons, where maybe you can move while attacking with a sword or an axe as opposed to mace? Like, as I said, it really is more about the individual skills and like how เรื่องว่าถ้าสมมติเราอยากจะ move ระหว่างแบบmove ไปใช่ไหม move ไปแล้วก็ตีไปอะไรเงี้ยแบบสามารถที่จะทำได้ไหมนะครับอันเนี้ยทำพี่โจเพราะว่ามันรู้สึกสมูทกว่า specifically function. Like I don't think that we would just generally have we wouldn't have completely free form movement like that. You'll even notice like in a lot of other melee games, if you like
you can have a thing where you can lerp into an attack, and by that what I mean is that you've got a bit of control for part of it, but it's like slows down into like being part of the animation at a certain point. And like we'll probably experiment a little bit more with that, but I don't think we'd want to just be like, okay, it's just like full floaty, just like move in any like arbitrary direction while you're attacking type things. I really don't think it feels very good. Okay. Now this next one, I know you've been asked it many times, but it was the #1 most requested question that I ask about again. And it simply is, why does the warrior have so many downsides on the tree and gear, whereas witch, monk, ranger ทำไม comparatively warrior have กาก none? อ่ะ I know you guys have talked about this a อัน lot. นี้คือเป็นคำถามจากคอมมูนิตี้นะครับ เขาฝากมาถามว่าทำไม warrior กากจังครับนะครับทำไม warrior จากกากจังครับนะครับอ่ะ Well, I mean, fundamentally, it really is just that. So it's funny because I don't think there's necessarily like an extreme number in the warrior area, but the funny thing is when we put a downside on something, we also make the upside higher, and so people then see like, okay, what are the best nodes, and they're going to see these big numbers on like some of these on some of these nodes, and they're going to say, okay, well, like I want that, but I don't want the downside, and so it's kind of like the reason that they attract attention is just because of the fact the numbers are higher. If we didn't have the downside on there, obviously the upside would also be lower. So it's kind of like just that thing. Now, what was that? Sorry. Is it a packaging problem? Not necessarily. But as I said, personally, I like the idea that you can spec into different things like that. And so, for example, like a commonly cited one would just be like, you've got like more damage and then less attack speed, right? You've got those kinds of nodes. Yep. And it's like the ideal way that you should be thinking about that is an opportunity where it's like, well, what can I use this with that is not going to care about the downside particularly? And right, especially when you've got weapon spec points where it's like, okay, these couple of abilities, I don't care about attack speed, so I'm gonna get that node for that case and that kind of thing. Like, like you want to try and you see each downside as more of an opportunity, in my opinion. So honestly, I feel like I'd want to see more nodes like that around for other parts of the tree, right? Like just do more of that kind of thing. You don't want to go overboard with it, right? Like you don't want to just like every node's going to downside. That just gets tiring. But I think there's a few there. I don't think there's necessarily too many there, but they certainly attract attention because of the fact that the upsides are higher on them as well. They do. Yeah, there's อ่ะคำถามว่าเขาก็ถามว่าทำไม warrior ถึงกากนะครับพี่โจก็บอกว่า warrior เนี่ยมันไม่ได้กากนะครับมันแค่เป็นคลาสที่ถ้าคุณเลือกสกิลหรือ passive tree อะไรก็ตามที่มันมีข้อดีนะครับทางพี่โจเนี่ยแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยก็อยากจะให้มันมีข้อเสียพ่วงขึ้นมาด้วยไม่ใช่ว่าทุกสกิลทุกโหนดทุก passive จะมีข้อดีไปหมดเลยฉะนั้นคุณต้องเลือกแล้วคุณก็ต้องหาวิธีการแก้ไขหาการแก้ปัญหาตรงจุดนั้นด้วยตัวเองยกตัวอย่างเช่นโหนดของ warrior เนี่ยที่จริงมันมีโหนดดีๆเยอะอย่างเช่น more attack damage แต่ less attack speed นะครับซึ่งคุณก็ต้องไปหาการแก้ปัญหานั้นว่าคุณจะทำยังไงเพื่อให้การโจมตีคิดเดียวของคุณเนี่ยแรงๆหรือว่าหาอาวุธอะไรก็ตามที่ไม่ได้สนไม่ได้สน attack speed คล้ายๆกับยอเนียค้อนต่ออะไรประมาณนี้ครับก็ต้องไปดูอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พี่โจตอบมาก็ไม่รู้ว่าจะตรงใจสาย warrior กันหรือเปล่า Not as many curse things on the right side of the tree as the left. Like right. I mean, yeah, we can. Yeah, as I say, I think there's room for adding more of those, honestly. Now, how about those are openly advertised? How about the hidden penalties? I know one that still exists to this day is the penalty for movement speed on heavy armor. Is that something that you guys would ever want to remove? I mean, I guess I don't have a problem with it myself. I've always kind of found it to be just like, like it's just an interesting thing once again to build around on different characters. I don't like part of the reason to do it on the heavy armor is just that like tanky feeling you can kind of have from like I'm a strong warrior, and so I think it just sort of works on that level. But as I said, I don't feel particularly inclined to get rid of that one, I have to say. Okay. All right, I know you've been asked about this a lot. I think if you added a rhinoceros mount for the warrior, I think all your problems would be solved. Then people could like ride on the rhino, wilding the giant mace, feel like they're on the road. คือถ้าสมมุติแบบถ้าพี่โจเอาไดโนเสาร์เข้ามาคนก็ขี่ไดโนเสาร์กันเยอะ I just think that more mounts is more of a post 1.0 type of feature. Okay. Let's see. เล่นได้แต่มัน Oh, น่า this จะ is ปิ a ด good เซิร์ฟ one หรือ that เปล่า I'd like to hear you talk about, especially considering we're getting the Druid. So โอเคเดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับคือตอนนี้ผมรู้สึกไม่สบายจะอ้วกเดี๋ยวไลฟ์เนี่ยอาจจะจบเร็วกว่าปกติก็คือเดี๋ยวอาจจะจบแล้วนะครับน่าจะจบประมาณ 4:30 นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวผมจะทำสรุปให้อีกทีนะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าผมจดไว้ละเดี๋ยวผมอาจจะนอนดูนะครับนอนฟังแล้วก็เดี๋ยวจะจดไว้เพราะว่าผมรู้สึกว่า
ไม่ไหวนะครับเหมือนกับน่าจะอาหารเป็นพิษหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนจะอ้วกออกมานะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมจะอยู่ถึงประมาณอีกประมาณ 2-3 คำถามนะครับแล้วเดี๋ยวผมจบไลฟ์แล้วก็เขาเรียกว่า full interview จริงๆจะมาวันพรุ่งนี้นะครับโอเคฟัง In ต่อ 0.3, you added the ability to instantly weapon swap, as opposed to it having a delay in 0.1.0.2. But I didn't see a lot of builds that utilize the multi-weapon swap capabilities. They usually stick to just one weapon. Now, moving forward to 0.4, I know you're encouraging the form shifting and all that. Do you have thoughts on why people โอเคอันนี้เป็นคำถามที่ผมรู้สึกว่าเป็นคำถามที่ไม่เวิร์กเท่าไหร่นะครับเพราะกระถิบทายบอกว่าคนไม่ใช้สลับอาวุธเลยในความเป็นจริงคนสลับอาวุธเยอะมากใช่ไหมท็อกกระถิบทายบอกว่าเฮ้ยคนไม่ค่อยใช้การสลับอาวุธเลยที่จริงคนใช้สลับอาวุธเยอะมากครับแต่คนใช้สลับอาวุธสำหรับอาวุธเดียวถูกต้องไหมเพราะอาวุธแพทที่แล้วมันแพงมากนะครับใช้สำหรับสลับอาวุธเดียวเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเปลืองการอัพพาร์ทซีฟนะครับสลับอาวุธอย่างเช่นเพื่อนๆสลับอาวุธ1สำหรับเคลียร์มอนอาวุธที่2สำหรับเคลียร์บอสหรือบางทีอาวุธ1สำหรับโจมตีอาวุธที่2สำหรับวิ่งนะครับถ้าใครเล่นแพท 0.3 จริงๆจะรู้ว่าการสลับอาวุธในแพท 0.3 เป็นอะไรที่1ในฟีเจอร์ที่ดีที่สุดนะครับซึ่งใน 0.4 เราก็น่าจะได้เห็นต่อไปสำหรับคำถามนี้ที่ได้รับมาจากท็อกกระถิบทายผมรู้สึกว่าเป็นคำถามที่นั่นแหละ aren't specking into ถ้า multiple ใน weapons like a มุมมอง quarter ผู้ staff เล่น and a อาจจะเป็น spear อีกมุม or มองหนึ่ง crossbow and I mean, I things. wouldn't ทุก say คน it's ใช้หมดนะครับ that unusual. Like, I mean, you certainly do see it, and I think you'll see it more and more over time. I เห็นไหม mean, like พี่ the โจก็บอก mechanics เอง are there to allow for that kind of thing. เห็นไหม Like พี่โจก็เป็นคนบอกเองว่าเฮ้ยคนใช้เยอะนะถามทำไมอย่างนี้there's generally speaking, you know, like I sort of suspect that one of the reasons is that something I've noticed is that people, when they see it, they almost feel bad about it rather than good in some cases, where they're like, oh, like it's just an exploit that you're using this other ability from this other class to like just do get this one effect. And it's like, well, that is kind of the point, right? Like if there's another class that has a thing that like, you know, that allows you to get this thing more easily than your current class, then yeah, I mean, that's kind of the reason why that exists, right? So like, I don't know, I feel like you do see quite a lot of it. I think maybe people have a different imagination in their mind about what it might be. Like what that would look like, but yeah, I mean, what it does look like is, you know, you're trying to find a combo that can work, and that's why we have all these different sort of synergies around between different weapons and like the shared mechanics, right? So you've got, you know, things like armor break and charges and random stuff like that kind of like allow you to sort of, you know, potentially get better things. Now, for the druid, you're right. We're leaning into weapon swap here specifically because of the fact that you've got the hybrid melee and caster stuff going on, and so there's a lot more specific synergy in that case. You know, and you kind of will need to be able to, you know, learn how to do the weapon swap. And I guess what we might see from that is more people just being generally aware of the options there, and then potentially doing more stuff with build creation. But as I said, I wouldn't say it's like not happening now, and certainly there's like no real downsides to doing so. So, you know, I'd say that it's a thing that happens for sure. Okay. Building on this point, do you think in the future you'll bake more cross-class synergies into skills? For example, when I saw the Druid primal skills, the elemental ones, I was like, oh, I wonder if they have infusions baked into them. Is that something you guys think about? We did think about the infusion case. In the end, we did decide to keep that to be like for the elemental spellcaster stuff specifically, like so for the sort set of skills. But like, look, I do like doing that kind of stuff. I just didn't in this particular case. It didn't feel quite right because there weren't like, it didn't feel like there was a full elemental cycle in the same exact way that the like to justify the infusions being in there. And it would feel a bit weird to just โอเคเดี๋ยวจบคำถามเรื่อง weapon swap ก่อนครับสำหรับ weapon swap เนี่ยพี่โจมองต่างกับคนที่ถามเนาะพี่โจก็บอกว่า weapon swap เนี่ยมันอยู่ในจุดที่ทางทีมงานได้มองไว้แล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นก็คือเราใช้เวปอนที่2หรืออาวุธที่2หรือการสลับอาวุธเพื่อให้ได้คอมโบไม่ว่าจะเป็นได้ชาร์จติดดีบัฟทำโล่ทำดีเฟนส์กลางวงฟ้านู่นนี่นั่นให้ง่ายขึ้นนะครับอันเนี้ยซึ่งนัดคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะใช้กันอยู่แล้วสำหรับการเวปอนสวาปนะครับนัดก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคำถามนี้มันมายังไงนะครับและพี่โจก็มีการเสริมอีกว่าดรูอิดเนี่ยจะเป็นหนึ่งในคลาสที่เราจะได้เห็นนะครับสำหรับคนที่จะได้ใช้ Weapon Swap มากขึ้นเพราะว่า Druid เนี่ยมันเป็น Melee แล้วก็ Spellcaster ก็คือเป็นสายตีใกล้แล้วก็เป็นสายเวทซึ่ง
จำเป็นนะครับจำเป็นจะต้องใช้ weapon swap หรือว่าการสลับอาวุธแน่นอนเดี๋ยวเราต้องดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ have like one skill or two skills like have it. So in the end, it kind ofอันนี้ we พูดถึง decided เรื่อง to not do the infusions elemental and just keep infusion it as a mechanic ก็คือ for สกิลของ the Stormweaver นั่นแหละ for the sock. Okay. And touching on infusions just a little bit more, you guys are leading into that mechanic with remnants as well for like the Acolyte of Chayula. Obviously, the Acolyte received pretty tremendous number buffs this time around. I've seen some people talk about how the payoff for going around and collecting the remnants or the infusions isn't necessarily worth like how much damage they're getting from it or the effect afterwards. Is that something you guys are keenly like looking into and making sure that it's always worthwhile at the end of the day? I think there's a few things going on with that that really just come down to a lot of balance numbers. So like one of the things that I haven't been doing this work myself, but Mark has, is we've been increasing the durations of a lot of things in this balance pass. Like one of the things that in PoE 1, the sort of standard duration for something was kind of like 4 seconds. In PoE 2, it kind of needs to be longer to actually be worthwhile. So like 6, 8, and 10 in some cases. So generally speaking, like a lot of these numbers have sort of ended up as the similar numbers to what PoE 1 had for certain things, or just like people just used to being like, okay, if you've got a duration, just put 4 seconds as a kind of a default. But yeah, I think in PoE 2, you actually need those numbers to be longer to sort of make things work. So that's been a thing to kind of just increase durations to make it actually worthwhile. And also means you don't feel as frantic, like feeling like, oh, I have to use this before it goes away and that kind of stuff. Like there's just a lot of that sort of stuff that can kind of improve the feeling of that. But the other thing as well is just increasing the there's more nodes or like buffing nodes that make pickup radiuses be larger as like another axis that you can do to kind of make the like if you it should be possible to get your pickup radius to the point where like it effectively like changes the dynamics of entirely, so you don't have to worry about actually going to pick them up. They just kind of come to you because the pickup radius is far enough away. Like if you want to spec into that, right? It's another build axis you can do. So you kind of just do this stuff. And so as I said, it's more of a question of just balance numbers, I think, to sort of get the feel right. The durations of things really goes a long way to that. Okay. Swapping gears over to item rarity for a little bit. โอเคเดี๋ยวผมจะจบด้วยไอเทม rarity นะครับสำหรับเรื่อง infusion เนี่ยก็มีการพูดมาว่ามันได้รับการบัฟใน 0.4 นะครับซึ่งใน 0.3 เนี่ยผมจะไม่พูดถึงท้ายลีกแล้วกันนะท้ายลีกมันไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่เพราะท้ายลีกมันมีไอเทมทุกอย่างที่เพื่อนๆสามารถเลือกได้แล้วนะครับ infusion เนี่ยใน 0.3 เนี่ยมันไม่เวิร์กเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องวิ่งไปเพื่อที่จะเก็บธาตุนู่นนี่นั่นนะครับไม่ว่าจะเป็น infusion remnant อะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อที่จะทำให้เขาเรียกว่าทำให้เราสามารถยิงดาเมจบ่อยออกมาได้อย่างเช่นโคเมตก็จะเป็นโคเมตติดไฟใช่ไหมสปาร์กก็จะเป็นสปาร์กติดไฟนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งการที่เราเดินไปเก็บลูก remnant เพื่อทำให้เกิด infusion หรือเกิดการผสมธาตุดาเมจที่ได้มันไม่คุ้มนะครับแต่ในแพท 0.4 เนี่ยมีการบัฟดาเมจอินฟิวชั่นเพิ่มขึ้น2เท่านะครับในตั้งแต่เลเวลต้นยันเลเวลสกิลเจมอันสุดท้ายนะครับรวมไปถึงพาสซีฟต่างๆที่ทำให้เราเก็บได้ไกลขึ้นแล้วก็ระยะเวลาของอินฟิวระยะเวลาของบัฟเนี่ยนานขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พี่โจบอกมาว่ามันจะมีการบัฟในส่วนนี้ไม่ใช่แค่ดาเมจนะครับหรือว่าระยะการเก็บระยะวงกว้างของการเก็บทั้งระยะเวลาของบัฟก็อยู่นานขึ้นอีกด้วยทั้งนี้เนี่ยเราต้องรอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปแต่พี่โจบอกว่ามันเล่นได้แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสเปคใส่นู่นใส่นี่เหมือนกันไหมเรื่อง infusion แล้วก็ remnant ก็คือเป็น build ของ sorceress เนาะหรือสายเวทเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปรอดูเกี่ยวกับพวก infusion Now in this interview with Ziggy D, เรื่องสุด you ท้าย and ก็ Mark คือเป็น mentioned that rarity in the future, and I'd like to clarify, you guys are going to remove item rarity from gear, you just don't know what to replace it with yet. Is that correct? I am not going to promise anything because like we can see how like things go, but like as I said, right now I would prefer to remove it, and it's really just a question of what to replace it with. So that's like kind of my feeling about it right now. But yeah, look, there's still some arguments in the other direction, but look, this seems to be generally what people prefer. And at this point, I'm sort of pretty sympathetic to that. So that's what I prefer to do. It's funny though, because it can seem trivial, like, oh, surely you can come up with another mod to come up to replace that. But it has to be on all gear. It has to have some level of like, it has to feel like it's something you can specialize in that isn't damage on your build that you actually feeling meaningfully need, which is quite tricky.
like in order to make it so that there's like something that you're trading off when you're getting these mods on your gear. So I don't think it's like okay to just be like a completely junk useless mod. Like there needs to be something where it's like okay, any character might want this, but it's also something you would only want to worry about at the point where you've already like sorted your damage and resistance and other sort of problems. Mhm. So like that's the kind of thing that it needs to be able to do. So yeah, that does make it tricky. โอเคอันนี้ก็เป็นถึงเรื่อง Item Rarity แล้วนะครับเรื่องสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังตอนเช้าอีกทีนะครับสำหรับเรื่อง Item Rarity เนี่ย มันก็มีข่าวมาแว่วๆนะครับว่าจะมีการเอา Item Rarity ออกจากเกียร์นะครับพี่โจก็ยืนยันแล้วว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่โจเฉยๆที่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เอา Item Rarity เนี่ยออกจากเกียร์ไปเลยนะครับแต่โดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นทีมเดฟต่างๆหรือคนในทีมของ GGG ที่พัฒนา PoE 2 เนี่ยเขาไม่อยากจะให้มันลบไปเลยนะครับคือถามว่ามีได้ไหมมีได้แต่มันควรที่จะมีแลกกับข้อเสียซึ่งตอนนี้ Item Rarity สิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันไม่ต้องเทรดออฟกับอะไรทั้งสิ้นนะครับอย่างเช่นมอดที่เราใส่ในไอเทมเนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่33ถูกต้องไหมเราสามารถที่จะใช้ Item Rarity เนี่ยไปแทนสแตทอื่นๆที่เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ได้นะครับอย่างเช่น Crit Hit Chance เพราะ Crit Hit Chance มันสามารถที่จะหาอย่างอื่นได้หรือบางทีเป็นเมนสแตทเราสามารถที่จะไปหาอย่างอื่นได้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งพี่โจก็บอกว่าถ้าเราจะลบItem Rarity ออกไปจากเกียร์เนี่ยมันต้องมีส่วนที่เราเสริมมาได้แต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยโอเคเราเพิ่ม Item Rarity ไปตรงๆแต่มันต้องมีการแลกมันต้องมีเราได้ข้อดีเราได้ประโยชน์จาก Item Rarity แต่เราก็ต้องได้ข้อเสียจากตรงนั้นไปด้วยก็คืออย่างเช่นพี่โจก็ยกตัวอย่างว่าถ้าเราได้ Item Rarity Attack เราอาจจะลดลงนะ Item แล้วก็ Resistance เราอาจจะลดลงนะครับซึ่งตอนนี้ Item Rarity มันอยู่บนเกียร์เนี่ยมันไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่นะครับโอเคอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับซึ่งผมคิดว่ามันเหลืออีกประมาณ20 กว่านาทีนะครับเดี๋ยวแต่ตอนนี้ผมไม่ไหวละเดี๋ยวผมจะรีบสรุปมาแล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปให้ตอนเช้านะครับจะมีทั้งคลิปแล้วก็มีทั้ง text เลยเพราะว่าผมได้จดไว้ละนะครับก็จะเป็นในสไตล์ของผมนะครับก็จะเป็นสั้นๆนะครับสั้นๆให้เพื่อนๆแบบได้เข้าใจว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ไปดูได้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไปนั่งฟังนอนฟังแล้วเดี๋ยวจะพยายามทำออกมาให้ได้เร็วที่สุดสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็น่าจะได้ช่วงประมาณ 10 โมงช่วงเที่ยงนะครับยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวไปก่อนจริงๆเพราะรู้สึกไม่ไหวจริงๆนะครับรู้สึกอาหารน่าจะเป็นพิษนะจะอ้วกนะครับโอเคยังไงวันนี้ผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมตัดมาเป็นคลิปเป็นวิดีโอให้เพื่อนๆในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพักผ่อนเยอะๆนะครับใครที่นอนดึกหรือเพิ่งตื่นก็นะครับอย่าลืมนอนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรฝันดีแล้วก็อรุณสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ